Pa análisis i opinion, entrevista ku. Pa informá bo den tur tópiko, entrevista ku. Objetividat ta nos mishon i nos vishon. Entrevista ku. Polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku. Honrando bo konfiansa. Entrevista ku. Atardi ainda asta aki na Hulanda y atardi tambe na Corsou, pues entre tanto Jesus or a bati. Danki pa boso sintonisacion. Lo mi ke encurasha bo pa bo like y share e programa. Awe nos ta directamente for di Den Haag. Kaminda nos a bin bishitá algun parlamentario ku ta di bishita aki pa enkuanto di e konferensia di Inter-Expo ku ta sosodé mañan i djaweps. Nos a bin awe akinanan i nos ta interkambiá ku nan, ya, e situashon aktual di Kòrsou, situashon aki di Hulanda, i nan biahe aki na Hulanda, kiko nan ta ferwagt, kiko nan ta spera i otro kosnan. Laga mi invitá mesora mi mi kolega Javier pa bin den pantaya huntu ku nos asina nos por kuminsá ku nos promé invitado. Nati felis tardi di pa bo. Welkom. Bon bini na un tur seka nos aki riba entrevista ku kontentu ku nos por ta ei huntu ku bo, kontentu ku nos por sirbi bo awe tambe. Manera ta bisa kaba nos ta awe live for di Den Haag. Algu otro Meskos ku ayera nos a duna bo un programa kompletamente otro ku tema di farándula. Danki pa tur e reakshonnan. Awe atrobe nos a disidí ku nos ta duna bo algu otro. Nos ta live for di Den Haag. Nos ta bai kombersá ku diferente parlamentario. Esunnan ku no sa ku nos t'ei di parlamento, kalke kos bosan por join. Kaminda ku komunidat ta paga bosan kere nan nos ta bin libremente numa no tene miedu. Ba bin abou numa kowon. Òf bin ku yu, ku prima, ku subrina, ku tanchi, ku tin loke ke dje, bin ku awor bin kumindá nos, nos ta kòmbersá un tiki light. Nos ta nos ta hopi trankil awe, nos no ta puntra bo di ta vergoeding ku nan ke no wòri bo kabes, e temanan ei ta bin awe anto den e programa aki. Paso nos ta kere tambe ku momento ku nos parlamento ta biaha òf parlamentarionan ta biaha, nos ta duna espasio tambe pa splika riba kiko nan a biaha, pasobra hopi biaha komunidat ta kuestioná. Biahenan, pero realmente tin biahenan ku ta bal la pena pa nos mandatarionan hasi. Ke men Ey, bos aki ta remarkabel, Javier. Promé ku programa kuminsá ta ta silensio, ora programa kuminsá awor mi ta no den lobby Increíbel. Pero ke men mencionan, bos tan logra, nos ta kla pa nos start ku nos promé invitado, nos dirá nos kalmas ku ta huntu ku nos akinanan na Den Haag. Anto nos ta bay combersa na momentonan aki cu Carlos. Net a pidi bo caba pa bo share e programa, ki men comparti esaki cu nos hendenan. Ya nos conta. Bon, ta bay basta bon, no shen shen. Ta bay basta bon. Dicon basta bon y no shen shen? Ki maleta. Kico a pasa bo, Renox? Straño, si e Hulanda. Biaha di Hulanda como parlamentario, diplomático, Nos a comprende cu mas parlamentario di otro islanan tambe cu a perde maleta, manera un Grisha nos a topa cune. Un saludo p'e i Alicia Marcos, Grisha, Grisha tambe a pera maleta ta ku bai Schiphol pa bai buska maleta pasobra inten tantu nan di e maleta yega. No ta fácil, no? No. Bueno, que tin nada mas te maken cu locual cu tene maleta. Tira tur afó. Sí, pasobra e kosnan importante siempre tin nan ku mi. Un chòmber de klas, sí, mi siempre tin ku mi. Sí, Ah, ja. sí, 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 sí. Siempre a con el. Ja. Na por manera mes na e food, no por manera. Ja, mi ta comprende bo ke men. Significa ku bo tin ku bai shop sí, hoor, toch? Sí, no, bai shop, pero pa principio, no por manera. Sí. Kalki kos no tira afó, wak kalki un delicious desserts na ki banda na e duna nan. Mi bai tur de kama. No, bo ta duna nan, bo ta duna hende nan modo ku nan por hasi algu bon ku e pañanan ku nan ta pide, no? Sí, sí, sí. Pero nan ta bisa su sound. No, yo ta pega aki riba ke men di. E no ta tendele. Pero nan no tende. Boso no tende nada nada? Uh-uh. No? Sigur ku no? Dikon? Testing, testing. Diz laga nos a. Na, laga mi sa, Shelisa. Ken boso no ta tende? Boso no ta tende ami ni Javier of Renox? Diz laga nos sa. Solo que ya nos net is sonido tambe ta echo. Ok, net a paga su speaker ora e modo que stop di echo. Ami tambe ta paga mi speaker modo ku in case of si ta cerca mi ta, laga nos sa ora si boso ta escucha. Aló, ¿dónde tenemos? Ok. Ya nos ta ya nos ta pone mic un tiki mas nobo. Boso que nos ta así? No, ya, ya, ya mi mic. Ya mi mic. Nos tin que nan pa bo. Anto la cabo tene man. A ver. Ok. Sí, mas mihó. Laga nos sa si ya nos zona mas mihó. Awor, so si ami ta zona, ya nos ami ta suppose ta zona. Sí, laga sa. Sí, entre tanto laga nos sigui numa. Sí. Sí, na Suponemos tende. si mais si Javier Mi na na tende sí. Aha. Sí. Si men bisa bo, e konan di bo, konan di bo maleta i por favor, entrega nan lentes de sels, laga nan, laga nan usa nan. Lo bo, i tin hende dentro sa ke chip tampo. Sí, sí. Espera, todo tiempo. So. Sí. Si bo kier mi ta bai ku un beke na kas, ora mi tin maleta mi por bai ku bo na kas dun hende ku por wak. Tu kon dia den bou? Si no tra, mi ta gara na bras, si no minta nada no, mi tin algun ta chep, so dia ta hopi toma, tin salud tambe. Tambe, si ta verdad. Ban un tiki riba riba kontenido di biahe, kiko sa biaha si Hulanda konkretamente Janos? Oh, nos ta kinana na Hulanda en principio pa tres kos, ku tin haber ku un handelsmesse ku tin un kongreso ku tin ocho ku nuebe aki na Dunag. E ta un handelsmesse pero e ta kontene muchu mas ku un handelsmesse. Pero nan a mester ku dos kosnan daño mesora kaba, nos ta bai den kontenido. E otro kos ta tin un asuntu ku tripartit. Nos ta yam'é tambe e lobimentu di kual Sint Maarten, Aruba i Kòrsou ta probechá ku nos tur ta akinan pa e kongreso pa nos topa otro, pa nos papia riba entre otro geschillenregeling ku nos tur sa ku bai pasa Eerste Kamara tambe bèk. Alkies aprob'é. Enton kiko na Boneiru januari nos a kaba e puntonan ku nos tabata kere ku nos ta den. Anto e kada parlamento mester a sigui move riba awor nos ta bin un trek ku a keda e direkshon ku ta sigui. Anto e di tres punto ta e ko ku ya e trabou boso a hasi mester ko mas pero no kabi lòbi atendé asina kada partido. Tin ke bari e frumento, kin kere i no kere, ta bo cosa un kos di nadie pa nadie tambe. Si ta nos politico pere, pero asi nos ta. Si, ke cosa nan motibonan ku nos ta aki. En cuanto e coho no, supuestamente lo mester, boso lo mester a bishita un reunion cu caminda e lo wòrdu tratá, pero esei no ta bai dor mas, no? No, no ta bai dor mas, pasobra nan a keda aki. Hopi cambio den e coho, cambio di cambio di cambio, ainda e coho no bin parlamento. Aki ora nos ta kere cu ta yega parlamento a bin cambio den. Anto ya, no ta normal cu Hulanda ta sigur ta traha algo anto tin cu haci tanto cambio den dje. Pero si ta indicacion caba di e cos cu nan a traha no ta bon. Raad van State pas keda pasa den pen para cada bes aden, nan buta un canto numa. Pero loke loke nos sabia e informacion, loke nos haya e coho. 2.0, loke nos sabia e informacion y presentacion, no mester coho mas. Nos casi bay para bek na loke tin caba, cu CFT cu mas ki ta wak ley yega. Di cua presentacion bo ta papia di dje? Si mi tin mag e puntra? Si, un presentacion cu nos haya di Minister Usted. Ok. Ok. Anto Hulanda ta aprobá e plan aki? Pero, pero, maar nos un rato di makamba preshon. Um, e koho a subi mesa huntu ku nan pakèt huntu ku sosten ku gobièrnu a pidi i ta hañando te ku fin di desèmber aki si no ta ekiboká ta garantisa pero ta papia gasto ku tin ku verlèng um, pa ku dos lunanan mas. Si para esaki for di mesa no, kon nos ta hasi um, sobreviví e momentonan difísil aki? Wak, pa kuminsá, si nos ta yama nos mes ku nos ta den un reino, anto artíkulo 36 di Statuut ku nos mester ei pa nos yuda otro ku eseinan, bo no ta, bo no, bo no mester yega na un kaminda ku ta bou di menasa ku chantahe, nos ta yuda otro. Anto bo no ta na mi libertat pa buska yudansa otro kaminda. Pues e ta konta un kos masha simpel, tur hende ta bisa anda papia fásil. No, tur hende por bisa ami kiko ta pasa ora bo kumpli a pie de la letra e kondishonnan ku Hulanda a buta. No tin niun polítiko ainda ku por bisa ami kiko ta pasa ora bo no kumpli. Pero ami ta henter momento ku bai den e direkshon, mi no ta papiando di keda sin kumpli, kon keda sin kumpli, ta simplemente Si nos ta papia ku nos ta den un a base di un statuut kual ku bo boso no ta kompartí tur e pensamentu di ful di statuut tampoko, so statuut ta desviá for loke tin a Nashonnan Uní, anto bo ta mará mi ta un chantahe. Awor, mi tin ku yama danki si mi Politikonan antikuá na Kòrsou ku ora e e krisis a bini a bai buska modo di probechá di dje pa yena burakunan den presupuesto dor di mal manehonan así. Te na e kos a lanta, bo ta keda manera okey. Tin un amigo ku ta basta, anto e tin ku rekonosé ku ta un gobièrnu nobo tin, si trabou sa den gobièrnu, ku di tur kos ta kontinuashon, tin bo ta vota paso ta un partido ku un filosofia, anto e partido tin tin su su ideologia, Ideologia, si. Trabou ku su ideologia no ta manera esun di partidonan ku a bai eens, ku a bai tuma sea Hulanda si òf ku bai ku ku anto bo tin ku aseptá tambe ku mayoria ku aña den momento ei ku Hulanda, Aruba, Sint Maarten, tur tin ku aseptá ku tin otro un ideologia sintá einan den momento ei. So asina ta gewoon. Anto laga segun e reglanan di Nashon Uní no ta kana ku e pais bai dilanti. Anto si bo ta buska kondishonnan ku ta mishi ku statüt Kondishonnan ku ta mishi ku reglanan di Nashon Uní den un pandemia, anto ègt sorry palabra ku no ta dami otro palabra ku un desgrasiado bo ta. Sí. Si mi ta mira simpel. Mi ta mi ta komprende bo pensamentu. Awor e gobièrnu aktual abo por sa kiko e ta? E ta okey ku e kos aki òf e no ta okey kuné? Kiko e ta eksaktamente? Unda nos ta pará? No, e gobièrnu aktual ta lali lali. Bo sa nan bisa bo lali lali paso ta dor ku nan ta lali lali mi no sa unda nan ta pará. Pasobra te ora bin un diskushon den komunidat si bo tabata pro ko òf no, bo a bisa bo ta bai renegoshá ko, e promé siman despues di elekshon asina ta e tópiko. Fo'i nan kaba bo ta mira ku kos no tabata duidelik, anto si no bo mester sali hasié duidelik tambe. Anto esei a keda biba te awe. Banda di esei tin e parti kaminda ku kiko bo ke. Wak, no por ta asina ku ora bo ta den oposishon no, bo ta grita algu, anto ora bo bai den koalishon bo ta kambia di pensamentu. Kiko mi ke men esaki? Bo mester ta stabil den loke bo ta para p'e. Anto ta esei ta e liña. Anto esei ami a sinti falta di dje di e gobièrnu aktual. Anto nan wak mi wòki, nan no tum'é komo bati, so mi bati, kere mi. Ora mi bati bo ta den problema serio, mi no bati. Un realidat, mi tambe ta keda ah mi mi ta trabou pa Kòrsou, mi ta dirigí pa trabou pa Kòrsou, mi su direktiva, pero mi tambe ta analisá polítika, e hugadanan, e kosnan ku ta tuma lugá. Mi ta haña ku e gobièrnu aktual mester stòp ku e aktitut manera tin miedu di Hulanda i su seki impreshon ku ami ni nan, si no ta asina nan bisa mi lo kontrario, anto nan tin ku gewoon bisa Hulanda te esaki nos ke, aki nos ke bai ku e pais di aki binti, trinta aña. Anto ta e direkshon di nos ke bai. Mientras, pasobra e ta keda awor aki komo si fuera ku no tin un plan, no? Ta keda, ta keda un Sí, ta gobièrnu mane. bin sinta. Pero no tin un programa di gobernashon. Sí, korekto. Pará nos ta tirando. Ma bin sinta pa kiko bin mi tira falta riba e gobierno anterior. Kiko bin mi tira, anto esei politiconan a hasi semper. Mi tambe por tira falta pero riba otro hende, pero nos por keda sconde tira falta, tira falta. Kiko bo ta bay hasi anto? P'esei nos splica cu presupuesto ta wòrdu maltratá completamente. Sí, mi a tende bo bisa cu ei. Pasobra si bo no, si bo no atende presupuesto, cambia esnan e presupuesto. Pueblo no ta comprende, a nan dice y un parlamentario mes no comprende presupuesto. Wak, un presupuesto no mester ta basa riba pa pueblo sa, presupuesto ta proyeccion di entrada di impuesto, entonces como ta bay gasta. Anto kico pasa? Bo mester tin acuerdo di gobernacion y den bo ta tin bo ta haci. Bo bisa cu nos acuerdo di gobernacion nos ta buta cu nos cayanan esei aña, por ehempel fácil, baksteen na trotuar, asfalt cu rubber aden. Anto bo ta skibié den bo acuerdo di gobernacion. Anto den bo programa di gobernacion bo ta buta ku di kuater aña pa sinta parti pariba di Kòrsou nos ta si'e e promé aña den bo programa bo di dos aña ta Kòrsou Nort e di dos aña ta Kòrsou meimei Zuid anto e di kuater aña ta banda bo. Por ehempel anto ora tur esaki ta pasa anto dikon no tin sèn pa pa banda bo den promé aña pero di kuater aña anto tur hende por plania tambe. Anto ora bo ta aloká bo fondonan anto bo ta haña ku mester skibi asina tambe ke men di no ke postnummer abo ta skibi wak di den sa unda ta bula di kiko anto mi ta bai mas leu ainda todavia bo a bin konstatá ku tin hende den politika aktivo aki ta kere ku parlamento no por bisa minister den kin ke bo hasi tal kos. Bo te a pasa ku ocho moshon den parlamento. Sí, mi ta bin ocho moshon bek. Anto e nan bo ta mira kla trobe ku falta hopi konosementu. Nos ta bula subi lista no, pero nos no tin konosementu. E kende hasta a sinta den e funshonnan no tin konosementu. Anto ora bo tin un parlamento stabil ta bon. E parlamento bisa minister kochi nos a pidi den un moshon, hasié. Anto ku bo no hasié, un auto preto ni buska bo mas un amigo. Anto esei no sino nos kuminsá komprendé. Ya, e koi, e koi ta hopi, hopi interesante pa papia ketu na dje, pasobra ta manera kos ku en bèrdat tin hende ku, ami ku siné pasobra ku mi tin un palabra mas pió ku rubber stamp ku mester wòrdu, mester wòrdu kreá. Kon nos ta hasi trese kambio den esei? Pasobra tur e kos aki Lennox, sea nos ke òf nos no ke, Hulanda ta sosteniendo nos den momentonan aki, anto, òf no, nan mi sa ke politik. E inversionista ku tin un inkasen den e pais tambe ta mira e ta mira kon instabil e gobièrnu ta, e ta mira kon di split den dos e koalishon ta, e ta mira kon opshon ta presentá un moshon, por ehèmpel di Dierentuin, opshon ta presentá un moshon asuntu di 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 wowo eseinan, anto nos ta bai kontra di dje. Kiko e inversionista ei mester haña komo mensahe? Bo sa, promé ku mi bai pa inversionista mi koregiá algu, la no ta yuda mi. No ta yuda nan ta yuda mi. Si mi ke yuda bo, mi pidi bo un florin pa mi komo ekipashi, duna mi na dies dia un derchi, pasobra mi no ta haña algu komo ekipashi. Esaki bo ke men. Muri tòg. Hulanda ta hasi komo si fuera ta yuda nos na su interes. Su interes ta el a bas pone duidelijk pretu riba blanku, drenta den e paisnan aki pone e Antias huntu bek aló. A kambia tur sèn tambe, ma si nan dòler, so ta esei lo ta purba mete esei, tur kosnan ku nan ta hasi anto e ta drenta dominando ni koe di outonomia ni koe di nada. Úniko kos ku e ta sa warda pa parlamento bin vota pro, anto ta kla. Bo komprende ke men nan ta hopi brigi p'esei i e politiko tin miedu, nan si tin miedu, nan ta na bida un biaha mi ta papia ku nan manera nan ta. Pa bin riba e parti ku bo ta bisa dje moshonnan ei wak. Bo sa, m'a aserká un par despues di koalishon, porque koalishon no a papia ku nan tambe. Bo no por vota basá riba rabia ku moshon. Pasobra politikamente mi tur siempre a kontra bo, mi amigo. Bo no por por laga un situashon ku a pasa den parlamento. Nan buta ku a no, mi ta bai kontra tur kos. Pasobra abo ta bisando e ora ei ku bo no ta sosial, ku bo no ta pa pueblo mas, so pasobra bo no por a bisa kiko otro bo a bin kuné. Sí. Ami papia ku kla pa pueblo komprondé. Ta tin ocho moshon. E ultimo moshon es un deskonfiansa. Sí. E shete proménan ta ta kos pa pueblo. Nan a bin di partido pa. Do par Sí. bin ku nan, do par a bin un wega di busca di hunga kara sosial pa gana pa gana simpatia di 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 pueblo. Bo komprende? Bo ta di trabou pasobra si tin partido sosial ta mende nos añanan ta bon soba eens ku nan. Pero e wega ku para hunga di hunga kara sosial ta buta MFK na problema bo. MFK semper bisa nan di pueblo pa pueblo, to? Sí. Anto ora ku MFK bota kontra nan, Come awor pueblo ta rabia cu e caso e nan di lista bril a wowo tur eseynan. Si ta politica. Si ta awor pero bo no dicon esaki bay asina? Mi ta papia maneho ta ora cu papia ta interes di ocho mocion. Señor Today a rabia. Anto bo no por laga emoshon dominá riba pueblo. Bo no por. Ora tra polis nan dis di mi ta tira un gai kau bringa dal otro moketa tòg e ta kuadra. Ta bisa nan saka e aliña afó, nan skrap e aliña ku nan ke afó. Ta di yen kos skrapmentu pero loke a pasa den sala emoshonnan a bai alto. Sa no ta wòrdu grabá, radio tampoco ta pasa. Emoshonnan a bai asina alto tenshon. Anto e señor a bai riba radio solamente pa incluí emoshon. Anto ami ta kopi'é pasobra e kosnan aki ta hiba nos pais. Renos bo ke bisa mi ku e parti di emoshon des e di number ocho ta pone ku pueblo awor ta keda sin haña lokual nan ku e mester tin hasié pasobra emoshon di sierto hendenan a bai haltu? Sí, anto dikon mi ta trese si un parlamentario ta bira emoshonal ku un desishon a base di emoshon perhudiká pueblo nan ta pas'é. Un polisi ora e bira emoshonal pasobra mira nos kòp un baby e dal gai un klòp di mas o em ta persiguí e wes ta sero. Kimikamente sa aki ku no ta pasobra su parlamentario ku no tin konsekuensha nos a tuma desishon emoshonal. Anto señor Federico Sampo yam'é a busca di defende su mes. No ta papia komo nen ku ta pasobra ku nadie ku nos pais bai keda suma. Si awor ki para un ròl di sosialista anto ora mi strategia mester ta sosialista bo ke un kapar nos traha boka nos ta mareta e duro nos ta bai ku emoshon ei. Anto ora nos hasi nan nos ta bisa ahan ke menta ora tempu sa ora ku mishon si nos abo bira kòrda pueblo anto anto ora bo tin un bo mester unda move piedra nan pero bo bira emoshonal bai kontra pasobra bo bo so ta keda trankil den su eksperensia bo keda trankil den tur e tenshon bo keda trankil sinta lesa seis ora nan wak nan ta pleita ei ariba pleita mirando bo nan rondó rondó nan presidente ya so nos ta tuma bo trankil nos ta lesa emoshon nan ta ta kos. Bon pa pueblo. Korekto. Ta nos ta pidi den mocion di parti di parti di businessman, businessman, do parlamentario, señor ta sepa nan ta para bisa cu no ta sostene su medida den pasobra Sí, a E hombre. bestianan no ta e vrij. bestia e tirada yo bestia den kouchi. Ta ke koe? Anto si el a wak businessman, es businessman juist esey ta loke ke bai haci. No tin bestia mas den kouchi pasobra e un medida den ki rabia mira esun di bestia den kouchi. Bo bo ta mira ku no tin no tin un seriedad of di informashon di dado momento ma asta pidi pa schorsen di un ratu Sí, wak mi ta di kòrda. tuma un emoshonnan ei ku por yuda den ku nos por haña otro pasobra Piká. Ricardo nan a ekspresá ku e beste pero pero bo ta mira kon e kapitulo awor nos ta ta pinda partido par sinta hasi asina ta wak oposishon abou tòg Rubber stamp. awor ku no awor ku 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 MFK sinta Bo ta siña nos mesun kos. Korekto. Anto ninja ku nan no ta kuadra ku un gobernante orgániko. Bo ta kosná ku nos ta mende ku orgániko. So si kos ta bon pa pueblo, bo ta dun'é. No ta pasobra ta otro partido a bini ku nan, ta pasobra ta kema bini ku nan. Anto ta presei tambe rèspèt, pa siña si e siña. Entende den pasado, anto ta presei tur bias bo wak ora. Trabou pa Kòrsou, mi tabata miembro independiente, pasobra mi tabata den pen. Ora mi bin ku moshon, mi ta saka nan CDS, mi usa komo prueba ku nan ta pasa ku mayoria, nunka nan a pasa 12 òf 11, nan ta pasa ku 20 ku 20 ku un. Dor ku Amparo pasa nunka ta tende a pasa ku 20. Tòg. Si, esei ta un gobernante orgánico, bo ta haña tur hende mei. Fácil e kos por ejemplo tin política e mal ehempel tur kos ta bin bo ta bay busca un motibo no tin pa di nan dia di nan ay no ta men tin por lo Unda momento anto. unda nos ta awor aki pa ku pais Kòrsou na bo pensamentu Lennox? E pais ta bai para riba su pia i kontinuá ku un gobernashon stabil? Bo sa esei mi ta debe partnernan den koalishon si nan si nan ta komprende ku nan erornan ku nan ta ku nan ta kometiendo si òf no. Mi no ta bisa ku gobernashon ta bai sin eror. Tur gobernashon ta bai ku eror. Pero e ta bai si ku tur e si ku mi ta pretende nan hopi ai den politika. Anto dikon ami yòn ami ami mes yòn den politika anto ta mira ku nan delantá ku ora para nan tòg no ta para nan berdad kiko. E pais Kòrsou. Tin tur pa bisa algo bailanti, pero no tin un liderazgo. Wow. Kiko kiko ta ofrece pa un pais? Bo ke bisa mi ku asta awor aki ku tin un gobierno nobo no tin Nuebe liderazgo? siento. Nuebe siento? No tin liderazgo, no tin liderazgo. Oye, el pueblo ta vota pa no liderazgo ori. Bo sa e pueblo, mi a punto di bisa ori, bo sa nunka bo ñaña bo bo tende di historianan ku un gai konosé un chue, un chue Kore namorá masha tin esnan di. Riba drumi na promé nochi ya. Awel, ta un kos asina pasa den elekshon aki tambe. Pueblo bai vota masalmente, òf e pueblo ta bisa, Bon, mi no laga esun ta tin, mi no bai na orkan, mi no vota tin mi ka, mi no duna lou mi voto. Asina pueblo ta bisando, kan pueblo ta decepcioná den esun kos. Awor, ami ta mira ku no ta oportunidat pa nos. Ora moshon ocho bini, ta masha hende ta para para si. Uno ta trabou Kòrsou ta drenta gobièrnu. Mas mira yen app ta bai rònt pa papia trabou pa Kòrsou. Bon, a bisa den reunion ku ta negoshamentu tin. Sí, nan yeme pa negoshá, sí. Ok, ke men nami, nami pa nos finalisá e puntra e kos aki dirèkt. Trabou pa Kòrsou, si un kos pasa, ta forma koalishon huntu ku par i otronan ku awor den oposishon ku posibel kos ku tin den kaya papia ei? No, trabou, trabou por falta un partido di principio, nos a bisa bon claro, nos a traha un partido pa esun cu gusta si of no ta si nos a bisa. Prome cu bo vota pa mi, 4000 cu vota na, a base di esey tambe bo vota pa mi. Okay. Nos a bay forma coalicion cu par, nos a cambia na caminda, pasobra mi sa con par ta funciona. Mi forma cu par ta funciona, a forma cu par ta funciona awor aki di oposicion, no ta siña anda si ora den coalicion. Ya. Bo comprende? Tin par di principio cu Trabou ku ta para p'e ku mi ta mira ta traha ku nos. Por ehèmpel, ku nos tin ku bai no papia ku nos nada ku di koho ni un dje konai pasobra nada ku ta mara Kòrsou na algu ku Hulanda. Manera trabou ku sa ta tin un par di artíkulo den den statuut ku tur rèspèt pa Partido Nashonal ku ta muri lanta ku statuut tin par di artíkulo ku tin ku kambia so e no ta kua pas mas den e mundu di awendia. Anto pa kolmo bo tin Tur tur loke mester wòrdu atendé entre Kòrsou, so mi ta papia di Sint Maarten ku Aruba tampoco papia di Kòrsou, pa ku nan mester kuadra segun Nashonnan Uní. Anto tin tiki ta e politikonan ku ta durf papia di kosnan awendia òf sali bisa tin duna un direkshon. Nan mi duna un ehèmpel, nos ta tin henter un asuntu di dekolonisashon ku ta ta un diskushon. Bo ta mira ku masha kuidou, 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 kuidou. Tur hende ke atendé. Al fin al kabo, bo logra haña subsidio di señor Loma tin nos partido kem, ku señor Jimmy Durant. Despues ku nan tambe haña informashon ku ta kuadra, anto nos a tin un reunion di komishon sentral. Nan heri kai fen di skol ora bo tende por tende papia di komishon sentral. Pasobra bo ta masha kuidou tur hende ta tin. Ta mai wak señor Loma tin esta trobe huntu ku Jimmy Durant a pidi, a firma huntu ku nos pa bai un reunion públiko. Anto i nan nan tin mira ora e bas di emoshonnan ke entra di bèrdat si òf nò. Si nos disfrutá wak di loke, ora emoshon bin loke wak ta liberá di palabra, pero mi hasi tur ku tur ku kumpli tur loke hende ke. Anto ora nos ta wak ideologia, filosofia di kada partido i mi ta respetá semper sin rabia. Pero realidat ta asi, awor por Kòrsou e eksigensianan ku nos ta bota den invershon den enseñansa ku nos ke. Un di kondishonnan ku mi a bota bia pasá pa señor Jean Refernato un bai laga e gabinete ku por a kumpli kumpli kuné. Mesun kos esei no a kambia, nos keda riba un dia. Otro parti tambe ta e parti di rehubenesé nos aparato, rehubenesé e parti di komisarionan, tur esakinan. Tur un kantidat di kos ku e pais ta bai pick up, pero mi tin hende ku koston ku ta bisa ban hasi kambio. Pero bo manda un kambio Javier. Bo ta mand'é p'e huristanan, Raad van Advies, GZ, BIZ, tur esakinan. Amo a bisa nan un par di biaha, un par di nan su mente ta kolonisá. Nan ta rabia ku mi. Pero nan bisa mi no, e struktura, e struktura, kua kambio ta tuma lugá na mundu kedando ta kumpli e struktura ku tin? Niun. Ke men di wak bo bo tin ku bo mester por durf, no no wes kos kontra lei, no, bo a gosa awa mas. Pero si bo mester por kita for di e struktura pa bo por mira kambio ta. P'esei no tin niun niun kambio kasi bo por bisa. Wak kon wak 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 am señor Cooper a haña ku dos kaso den un ratu i ora di promo anto ku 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 Cindy Mal. No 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 mi kere. Dígame el otro. Carmami. Ah, ok. Sí, claro. Te men dado momento es que un desarrollo, anto como mi tin e plan di Carmami pa bo pa bo pa bo usa. También ko, men ko nan kere trabajo de diferente sitio distinto, que men tema de alto Carmami sí, pero la uso de las cosas. No comprende bo. Ya nos laga nan gradisi inmensamente ku nos tin ki tin nos por conversa ku bo. Anto nos ta keda den contacto. Um, Sigur riba e e e loke ku nos ku pueblo ta bai saka for di biahe di nos naki, nan di bisi un des tres parlamentario den bisindario di banda nan ta bisi ku hopi duru. Mi ta spera ku e biahe aki na kambia nan ta unu mas parlamentarionan ta sèlf bereik nan mes na kènis, anto despues aki un par di aña ora nan ta politiko mas nan ta usa e kènis ku nan a atkerí dor di biahe ku pueblo ta paga pa nan bai traha riba nan mes. Anto sa gana plaka riba e lokual ku pueblo ta duna nan. Mi ta spera di kurason ku. E biahe aki pueblo ta mira algu bek for di dje. Paso dikon? Anto mi ta wak abu tur hende ei enter traffic. Ta un dje kosnan ku bo ta bisa klavemente semper bai a bai enter traffic wak nos kayanan di Kòrsou ei. Javier, bo sa, debe ta gobierno mi ta riba enter traffic ei. Pasobra bèrdat mi ideanan bon. Outo ta keda dal na brug, tráfiko ta keda pega, kaminda fásil fásil di traffic a mustra nos. Mi tin un video ta di dos minuut ku bo ta saka e vangrailnan ei bo ta ku un hende handmatig ta schuif e e outo no por pasa e otro banda. Kosnan fásil fásil pero ku no ta tuma un desishon pa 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 mi regenfonds bèk. E minister a pega ku varian di pa finansian ta di mínimo di dikon no pasobra e nan ta direktor èk bo ta funshonan. Si e cosa ta funciona bon o den pasado no ta funciona bon, hacié, pero no mira motibo dicon no. No, pasobra no te lo un director mas. No, no pasa, no bisa nada macaco otro mira, mester drenta ba indi. Director macaco drenta ba indi, si pero macaco nan cu nan den pasado. Un minuto largo, pungo, e esencia di bai viaje nan aki no, ta ora bo sali nan, bai bo pais bek, Loke parlamento ta mira i òf a mira loke sea ku bai un reunion públiko kaminda sete manda un mandato i tin un moshonnan pa hasi. Pero mi ta papia ku diferente kolega ku no haña e sosten nesesario anto ke a bini anto kada ken defini den su manera pero e ta tuma lugar den koalishon ku bo ta forma parti di dje bai pasa su frente i un pensamentu a no nos Nos ta parlamento pero nos ta menos ku e ministernan. Si, ta e pensamentu di si. Anto, den aglomerashon awor ke tur mi ta mira e mesun kos. Si bo nasi un bo bai ku parlamentario di koalishon, paso bek kènis bo ta purba hopi kos, nan ta keda mustra bo pero nan minister, nan minister, nan minister, nan minister. Anto, loke mi ta bisa nan, mi ta bisa den e programa tambe. Nan keda asina. Loke ta pasa mi loco pa soluciona un problema. Ora bin un eleccion, e ministernan tur ta ta haña ku ta minister ata nan bai riba lista come ku nan, nan ku ta parlamentario ta bin nunca mas. Como e berdad mi ta bisa gewoon. Hey dames danki. Na nos ta nos no ta bay klaar nos noticias algun cambio kinan lihe lihe moda ku Michelangelo Martinez parlamentario Pedro Kemp ta bay sinta anto di nos ta bek un bes aki bon. Schiphol. Abri. Bon, nos stay back. Nos stay back, nos ta live back directamente for di Den Haag. Nos ta conversa cu diferente parlamentario cu ta for di Kòrsou. Nos ta topa ora tambe e delegacion di Sint Maarten tambe, nos ta mira algun hende di Aruba tambe na un otro un afspraak cu nos tabata tin. Anto mas cu claro, abo cu ta sigui nos, nos tin un gradecido inmensamente. Parlamentario Martinez ta hunto cu nos awor aki. Señor Martinez, con ta cu bo? Bon, no sé. Den lucha manera semper. Señor Martinez, na gami 30 den cas mesora, nos ta yama bo bon bini, anto y a la bes puntra bo, bo ta na Hulanda, pasobra nan di bo ta bo no ta ta na Kòrsou. Dus bo tei si. Mi tei, mi tei, mi tei semper. Mi tambe tuma nota den prensa sigur nan ta bisando ku Tin basta 3000 hende ta bishita parlamento, sin ta bishita reunionnan, nan ta cuadra, pero ya, nos ta den politica, bo mester por bo mester por mostra bo e fama den nan bisa, esaki ta parti di nan politica. Si nan bisa bo nan bo nan persona na union, nan por supuesto ta un union so pa bai, nan ta di vota pa sostene gobierno, ku ta sostene e cortina, ku ta cuadra. E ta cuadra, a base di sostene gobierno mi ke mi ke mi ke mi ke bin mi ke splica esaki publicamente. Mi sigur sigur lo sostene e gobierno aki mescos cu mi ta bati nan tur ora riba Facebook, den corant, radio, mi ta sostene nan. Dicon mi ta sostene nan? Pasobra mi mi partido ta un partido sigur cu a nace for di Mal maneho di partidonan ku tabata ta na manda e tempu ei, anto mi ta kere ku e mihó gobièrnu ku Kòrsou por tin ta e gobièrnu ku ta sinta awor aki, un gobièrnu sosial, un gobièrnu kaminda abo ku ta pueblo sigur sigur por kue telefòn yama premier, kue telefòn yama kualke minister nan ta tende bo. Entonces esei pa mi ta algu ya ku ta bale hopi kaba, e úniko kos ku mi ta mira ku nan kaba. Esei ta e motibu pakiko ami ta bati nan pa Tene nan skerpi pa lanta nan fe soño, purba na hinka nan den direkshon kaminda nos di frakshon di KEM sigur sigur ke mira Kòrsou. Ok, nan tin mas keda bo tuma uso esaki. Tene esaki. So nan ta bisa ku awor. Pregunta tambe ku bo hasi over di ku ta un un reunion so m'a bai Si. e otro kuadra ku mi di m'a bai kasi tur e reunionnan loke si ta ku mi no tabata ta Loke si ta ku mi no tabata ta papia den hopi dje reunion. Anto esei ta un posishon ku a mi tuma, anto mi sa di tuma den el. Ok, ok, mi a komprende. So nan, nos no hasi ningun kambio. Lo a djis tuma e mic, anto klaro, e sistema kuminsá zona dòbel, pero nos no hasi ningun kambio. Por ta prueba tene mic un tiki mas na ariba. Dus laga nos sa Kon e ta zona awor aki graag. Ami ta tene mi mes den mi banda nan ke mi ta kere si ta bon. Nèt si abo usa e mic ora mi a tene nèt su mic será. Anto nos tur ta usa mesun kanal e ora ei. Ban spera ke ta zona mihó. Nan mi puntra bo sigui pasobra promé ku elekshon abo tabata e parlamentario ku òf e persona ku mas tabata wòrdu identifiká ku pueblo no. Kon esei ta awor? Ki bo ta mirando awor aki den pueblo na Kòrsou despues di sinku òf seis luna ku tin gobièrnu nobo? Bon, bo sa Pa bisa bo francamente mi ta kere pueblo ta hopi decepciona cu e forma cu gobernacion ta tumando lugar awor aki na Kòrsou, pero ami cu ta cerca di di laga nos bisa cerca di e e e gobierno sigur sigur mi ta mira un luz den tunnel, mi sa sigur cu nan ta bezig ta cambiando manera nan ta bisa e trein ta cambia rails, nan ta bezig ta cambiando rails. pa bai logra tòg e soñonan òf e lokualnan ku nan a primintí na pueblo di Kòrsou. Bo mindi? Anto einan nan tin tur tur mi apoyo. Anto mi ta spera ku den ta korto pueblo lo por kuminsá mira kambionan. Kiko ta kambionan bo ta kere ku pueblo lo kuminsá mira pronto? Bon, tur lokual ku nan a primintí pueblo, nan a primintí pueblo hopi kos, nan a drenta na un situashon Ora bo, mi ta papiando aki como oposicion, Sí, pero mi sí. ta zona toch como cu ta den gobierno, Sí, mi ta cu mi ta sí, defende sí. gobierno, pero mi ke, mi ke, mi ke ta, laga nos bisa, ami ta un guy sigur cu ta um, opbouwende kritiek, mi ta trece dilanti, mi, mi caminda mi, mi, mi bati nan echt, no ta pa bati pa kibra pa manda gobierno cas, pero mi ta bati nan ta pa nan lanta cu e soño, anto corda locual cu nan a primiti na pueblo. Anto, Kere mi ku ultimo tempu ki m'a kuminsá m'a kuminsá haña mas konfiansa tòg den nan. Mi sa ku e situashon finansiero di pais ta hopi hopi delikado, hopi kritiko, pero nos tin nos tin nos hoop tòg ku nos lo bai logra. Um, ey, pues aki nos ta pret, tin ta bisa nos ku lo stem ta zona onduidelijk, otro ta bisa mi ke ta zona bon. Um, lo, na mi, na mi puntra bo asina aki, nos a kuminsá ku un plan B riba mesa, al final e plan B a resultá tòg koho. Kon abo ta mira esaki? Bon, e gobièrnu a primintí ku nan tin un plan B, nan a primintí esei promé ku elekshon, nan a primintí despues di elekshon, pero te ku awor aki no no ningun plan B. Nos di mesa a komprondé ku e plan B ta kobra belasting, mi mi no sa sigur ku esei ta nan plan B, mi ta duda tambe. Pasobra ami tabata tin un gesprek ku señor Cooper, minister Cooper, direktamente kaminda e a splika mi e plan B ku partido tin, anto ku nan ta lagando e tempu pa nan por pa nan por brenga na na buiten, pa nan por bin ku den vervoer. Mi mi tin konfiansa tòg mi mas manera mi ta bisa bo ku nan lo bini nan lo bai saka nan plan B mirando e posishon ku nan ta tumando awor aki pa ku koko. Sigur sigur nos di fraccion di Kem ta anti coho mes y nos a bisa te cuminsamentu anto nos nos nunca lo bay cambia esey tampoco anto nos a bin Hulanda awor aki pa mustra sigur sigur uno pa lobby dos pa mustra cu nos ta para fuerte riba locual cu nos ta kere cu. Ok si ora bo bisa lobby na Hulanda kinan kico bo sa mi lobby concretamente na Hulanda? Bo ami mi no sa di otro otro partidonan of otro fraccionnan, ami bini sigur sigur ku e parti di Coho na mi kurason pasobra ami si ta 100% totalmente kontra pa Kòrsou of gobièrnu ku tin aktual bai bai hinka Coho den stoma di Kòrsou pasobra Coho di bèrdat no ta solushon pa Kòrsou. Anto Hulanda sa ki ta solushon pa Kòrsou. Ki ta solushon? E parti ei ta e parti ku ami sigur ora bai sinta mañana ku nos nos tin sierto reunionnan anto kaminda nos lo bai topa koleganan di Eerste ku Tweede Kamer anto ami sigur sigur lo bai trese dilanti kosnan ku ami tin riba mi kurason anto ku ami ta kere ku por yuda Kòrsou. Mi ta kere Hulanda sa. Hulanda sa e e kasi plaka ku Hulanda ta yuda Kòrsou bèrdat Hulanda sa presis kon pa yuda Kòrsou. No ta duna hende e piská pero bon ora ku Hulanda ta bezig ta duna bo e piská mene mandando sèn pa duna hendenan ku tin hamber hendenan ku no tin kas hendenan hendenan den situashon kritiko anto esei no ta e solushon bo mester buska solushon duradero Hulanda tin kuminsá na invertí na Kòrsou bo Hulanda ku ta seka Hulanda number un nos mester Pa haña fiansa ku ta seka Hulanda nos tin ku pasa anto mi ta kere nos tin ku bin ku un plan un waterdicht pero un plan sigur ku lo funshoná i present'é na Hulanda anto laga Hulanda para tras di e gobièrnu finansiá esei pa nos por tin un long term investment ku bo por mira e E return ku ta benefisionan ku Kòrsou lo bai gosa di dje. Ta ser bisa ku den bo plan ku bo tin aparentemente lo ta trata di bitcoin etcetera, kos ku bo mes lo a publiká. Esaki ta kuadra? Si, e ta e ta un parti sigur ku mi ta kere ku na Kòrsou eigenlijk hopi hende a a a tumele, nan no a komprondé, nos ta nos ta kanando hopi hopi atras, mi ta kere na de tèit E yu Kòrsounan lo bai lanta pa e soño pasobra semper nos a kana patras. Anto ami ta unu ku sigur sigur mi ta durf di bisa den e kamara aki ku ta kanando stapnan vooruit. Ku mi ora mi papia di bitcoin mi no ta papiando di eigenlijk mi no papia di bitcoin mi papia di crypto. Oké, si. Crypto mining. Si. Ku ta totalmente algo otro. Ku mining Ora bo ta papia di Bitcoin, bo ta papiando ku un gobièrnu no por no por invertí den Bitcoin, pasobra Bitcoin no ta algu stabil, e ta subi, baha, tur eseinan. Ami a papia di mining si, ku mi pa nos mine crypto, ku mi buta database, data center nan na Kòrsou, kaminda bo traha kupo di miles nan kupo di trabou pa e yu di pueblo. Anto e mining nan su trabou ta ku tur transakshon di onder andere, pasobra masha hopi mil coins tin. Onder andere Bitcoin ta pasa tòg via di Kòrsou anto tur e tur e transakshonnan aki ta laga sierto persentashe di stan atras. Como es un vaste inkomen e no ta un kasino manera nos bisa ku ta gòk bo ta gòk ku mañan Bitcoin ta riba òf e ta bou no. Esaki ta gewoon un vaste inkomen. E ta un investering eenmalig pero e ta un investering pisá. Si bo ke hasiel, si bo ke logra algu grandi pa Kòrsou, anto ami ke ku bai mi ta para einana, esei ta un di e wes i lomanan den momento aki pa yuda drecha ekonomia di Kòrsou. Lo bo tin ehèmpelnan kaminda ku esakinan ya tabata éksito? Bo ta bisa, oke, e pais aki ta e pais ku tabata éksito den esaki? Sigur, sigur. Bo a manda ehèmpelnan pa nos premier, ku men señor Pisas. Mi Mi tin un gesprek of mi ta bai tin un gesprek den te korto ku mi tambe, pasobra di bèrdat el a yama mi, el a bisa mi ku Di bèrdat el a bai studia tur lokual ku mi a manda p'e, anto ku di bèrdat lokual ku mi ta papia tin rason. Anto si tur kos ta bon mi ta komprondé ku señor Pisas ku señor Cooper, mi no sa ku ta yanüari, nan a bisa mi kuminsamentu ei, yanüari òf febrüari nan lo bai El Salvador. Kaminda nan lo bai di bishita pa nan bai mira kiko e presidente nan ta hasiendo, e presidente Bukele, kiko e ta hasiendo ku e mesun kos ku Lou Martinez a bin ta papia ku tur hende tum'é na wega. Anto awe ku bo subi bo Google bo ta mira e frutanan ku e pais ta hañando bèk di e lokal ku anda bin ta papia. Pa lokual ku bo ke bin kuné ta rekerí si un internet stabil. Ta kon ta bai hasi e ora ei? No, e no ta, e no ta rekerí un internet stabil. Loke sí e ta rekerí ta koriente. E ta usa hopi koriente, anto segun e kòmbersashonnan ku ami tin ku premier na Kòrsou, den te korto mi ta spera ku nos refineria lo bai abri. Kaminda bo ta e parti tòg di bou. Akinan nan tin hopi waste, esei ta algu ku ami sa, tin hopi waste di koriente diariamente, anto Esei sigur sigur lo bai bira algu ku nos lo bai hasi, nos lo bai probechá di dje. Anto di otro un parti ku lokual ku nos a mester tambe ta e cooling, e chilling di e aparatonan. Anto esei nos tin na mampe, kaminda bo ta manda tubunan shen meter, shen sikuenta meter boi awa, kaminda bo ta haña awa friu pa pasa den e sistema i fria e sistema. Pero bo no ta bai siña e pueblo tambe pa kuminsá mining? Bo sa, ora mi pensa dilanti, pasobra na Kòrsou nos tin basta, basta dòkterandes na Kòrsou. Sorpresa grandi di mi bida maya ku ku nan nan ta bezig ta mai na Kòrsou. Pero in het klein, hè. Ami tambe ta a kuminsá mai. Ah, hopi bon, hopi bon. Anto, kiko abo su su cosa su su opinion ta pa ku esaki? Bon, e kos ta ku mi ta riba un otro un app di media sosial, anto e app tin laga nos bisa coins, anto e coinsnan ei nos a kuminsá mine e su su e coinsnan no a subi merkado ofishal pero bo por mine ku nan si, anto Ami a kuminsá nèt nobo, mi tin manera mas o ménos un dos tres siman, pero mi ta mira si ku mi por gana baivoorbeeld sinkuenta euro, binti euro, depende kon mi mine, anto mi ta invertí bèk, pero mi ta haña ku tin un posibilidat, pasobra ta kosnan ku nos no tabata sa di dje, pero kon ku bai bin bo ta siña nan, anto bo ta mira ku ta formanan ku bo por gana sèn tòg. Sigur sigur esaki ta win-win situation, e ta algu ku Mi ta kere ku na januari of februari ora premier señor Pisas huntu ku meneer Cooper nan bishita El Salvador i nan lo bai a tur tur informashon i nan lo bai mira ku ken ku ta ku subi awor aki Google Bukele e presidente i nan bo ta mira kiko tur e manera ku a bin kasi den tres luna ku ta bezig ta mai riba landelijk nivo pasobra ku tur respet e un nivo ku a papia di dje ta un nivo persoonlijk personal ku ta kleinschalig pero riba landelijk nivo bo ta mira fruta e ta eenmalige investering en ku levenslang of mi no sa laga nos pan pone ta e prome binti añanan aki ku gewoon garantisa pasobra mundialmente kambio ta biniendo. Sí. Awor mi ke bai un rato riba un punto ku abo a papia hopi di dje ultimo temponan aki, kas. Kasi segun mi ku ta bo a presenta bo mes komo minister ku ta bai atende ku kas na Kòrsou. Mi a kere ku pa sinta pafó di oposishon ku abo lo a tuma e kartera aki ku nan lo mester a traha pa bo proksimamente. Pero kon ta ku e situashon aki lo? Pasobra den kampaña nan tabata mira bo den bario, bo tabata move na kasi tur hende, bo tabata ya. E hende ku tur hende tabata stens riba dje ku lo tin un dak riba nan kabes ora ku e gobièrnu nobo sinta. Awor bo no ta den, pero kon ta ku situashon di kas? Bo a kore tambe huntu ku minister, bo ta tin un vip-touring ku FKP den un konvoi ei. Ta kere bo a mira hopi kos ku por ta bo no tabata sa promé di dje. Kiko nos tin ku komprendé bou dinter di esaki? Bon, esei ta un, laga nos bisa, un di e prioridatnan di nos sigur di frakshon di KEM. Anto mi tin ku yama danki tòg na na señor Cooper ku sigur sigur tin tur tur mi rèspèt i tur tur mi sosten di e direkshon ku e ta poniendo kosnan ta kanando den su ministerio. Di tòg kon mi ta mi ta den oposishon, mi ta un mi no tin un minister, mi no tin mi no ta un parlamentario, pero tòg ta habili pa sinta ku mi i tene ideanan i i aseptá tambe mi kontaktonan ku mi tin internashonal. Anto kere mi Javier lo bai tin sorpresa grandi, nos ta nos ta hopi hopi bon bezig. Kompanianan ku a bini for di afó ku a sinta kaba ofisial. Ku a bai bai wak terenonan, ku a bai ku a sinta ku direktor di FKP. E úniko úniko kos ku eigenlijk nos ta wardando ta Kòrsou, den FKP por keda kla ku un finansiamentu ku nan ku nan tin ku bai keda kla kuné denter korto. E finansiamentu aki kompanianan ku ami tin pa bini bin traha, nan ta bin ku nan mes fondonan ku mindi no ta nan no tin mester di niun dechi di Kòrsou, e solamente nan ke tin un garansi. Anto esei ainda no tin, anto esei FKP ta trahando riba dje, nos ta warando riba e parti ei. Mester tin un garansi, nan ta bin ku nan fondonan, nan ta traha e kasa, nan ta traha tur kos, anto na ultimo laga nos, ami papia lo manera pa tur hende komprende, na ultimo ora ku nan entrega nan yabi di e kasa na gobièrnu, anto e ora ei nan lo drenta na un forma di aflos, kon gobièrnu lo bai paga bèk òf e kliente, e hende ku bai ta den e kas, kon nan lo bai paga bèk. Pero ora ku bo bisa kas pa pueblo, e ta ègt pa pueblo pasobra ultimadamente bo ta mira hopi kas ta wòrdu trahá, pero ora ku bo bai wak e hende ku tin minimum loon òf ku ta kobra un onderstand òf ku ta lucha no ta yega na e marke no ta yega na e marke pa e kasnan. Dus ora ku bo papia di e kasnan ki ta kas ègt pa e hendenan laga nos bisa ménos prudiente. Sigur sigur esakinan ta kas pa hendenan laga nos bisa den nesesidat, hendenan ku Ku laga nos bisa Ki nomber kobra uitkering? Mi kobra palabra Onderstand. Onderstand. Sí. Onderstand trekkers, hendenan ku vooral grupo grandinan ku a perde trabou awor aki, ku tambe a perde nan kasnan, ku nan ku nan a saka na banko, ku tur esei. Pero e ta bai e ta bai ta gefaseer, ku mende laga nos bisa no gefaseer pero e ta bai ta un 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 meng un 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 mix di laga nos bisa kasnan pa pueblo, kasnan huurkoop, kasnan como ta bai tin tres diferente kas pa pa bo no bai traha atrobe loke lokual ku gobiernonan di hopi aña patras a traha kual ta Cerro Fortuna, bo ta traha ghetto, bo como bo no ta bai pone solamente hendenan ku problema tòg den mechi, ta bai tin fase, ta bai tin bo ta e middenklasse tambe meimei nan, e ta e ta un proyekto ku hopi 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 bon anto mi ta spera pa. Di Kòrsou su parti, nan por keda kla liye ku e finansiamentu, anto pa hende nan ku na entrada, anto por kuminsá plama Pero kas. un dje problemanan ku tin apart di hende ku tin mester di kas no, e hendenan ku ta biba na mil aña den kas di FKP, anto mi ta bisando bo aki 2012 Pueblo Soberano, 2016 Pueblo Soberano, 2017 Amparo, tur a kampañá ku e hendenan ku tin kas di FKP por fin lo haña nan kasnan. Hendenan a stens ku e gobièrnu aki a sinta no un bes mas bo no ta parti dje gobièrnu pero ke kasnan ku nan tin ta biba den trinta kuarenta kaminda ku Vilma lo por a haña su kas awor aki na Modi Papia pero al final Vilma ta manera ke no ta bay keda kla ku su kas lo si ke e kasnan ku nan a biba den semper nan bida i paga FKP semper nan bida e kas nunka ta birando pa e hendenan ei. Pero el a pag'é kaba. El a pag'é kaba, pero kere mi tin mi sa pasobra mi ta hopi hopi serka di e asuntu aki, anto señor Cooper tin esei hopi hopi alto den su agenda. El a pone hasta segun mi ta Humphrey Davelaar pa atendé solamente e parti ei. Bo meni sigur sigur pueblo di Kòrsou lo bai haña kasnan pa kumpra na un preis, laga nos bisa preis rasonabel, pero Regalo si mi ta kere como Bo, gobierno bo sí. duna uno, bo no por duna regalo anto e ta klop tampoco. Pero e hende ku a Bo tabata paga 5.000 euro pero bo paga Baña, si. pero e hende ku a biba 30 aña den e kas i pagando 300 florin pa luna por ehempel, el a paga prijs di e kas, pa kolmo el a rèk, pa kolmo el a mantené des tur kos ku FKP mester la hasi, el a paga e kas dubbel en dwars. Si, pero no lubida, mi ta duna mi opinion personal awor. Kas ta subi di balor tur tur aña. Sí. Un auto normal investeren. Mas kumpra un auto esei ta keda Sí. Pero kas ta subi. Mi mas tantu aña nan biba ei dena. No sé kuantu nan ta pagando kas su balor ta subi. Tera Tu su pa colmo balor ta nada subi. aki, nada aki men. Ei nan ta kabi subi mes. Pero gobierno no tin ku mes. No ta tene kuenta ku papia ku nan rèk. Mi sa ku tin un plan awor aki kaminda di hopi pasobra mi keda hopi kontento. Na prijsnan barata nan ta bezig pa por duna nan un chans pa por bira doño di kasnan ku nan tin años ta vivi. Ok, ban spera ku esaki lo kristalisá. Pasobra segun mi fundashon e hende tin kiko djes pico aña ta luchando pa e topiko aki, pero al final hendenan no a keda kla. Ban pa nos finalisá ku bo tambe, señor Martinez. Ora bo yega Kòrsou bèk, ke konosementu ku bo ta sali for di Hulanda aki kuné? Ke abo ta bèsi kuné? E konosementu sigur ku lo mi sali kuné prèkinanan ta lo mi bai purba na ibele den práktika na Kòrsou, anto mi ta kere esei ta lo bo bai mir'el bèk den. nos Tweede Kamer den den parlamento na Kòrsou lo mm bèk ki direkshon òf kon nos lo bai uit e bèk di. Ok, anto mesun kos tambe si dado kaso tin un wankelmentu den e e e gobièrnu aki, partido KEM ta forma ku e otro partidonan ku tin den oposishon huntu ku posibel otro asientonan? Osea, partido KEM ta un partido, mi ta bolbe ripití, mi ta kansa ripití, ku a bin di sufrimentu, di mal maneho, sigur sigur di tres partido. Anto eseinan kere mi por ta mas hel por ta mas duna mi standpunt muchu trempan, pero anto mi ta para trae dje esei te final. Nos a bisa ku nos nunka i hamas lo traha ku partido par. Anto esei ta sigur sigur pa e próksimo kuater aña aki esei ta gewoon un stèmpel e ta ku meni nan no por konta di nos ni komo ni pa sinta na mesa papia derover ku meni. E no ta, e no ta bai, no mi ta kere bij, bij, bij nou e ta, e ta, e ta duidelijk zeker na nou. Pero MFK si por acerca Tur boso? dia, tur Ok. dia MFK ta welkom, tur, tur dia, um, nacional, whatever, menos, tur gobierno ta welkom, menos E ta kua, e ta kuadra ku por ta bo, bo, bo hendenan por ta tañando posishon den komisariado of algo asina, di modo ku ta tene bo mas No. sosten posibel den gobierno? Mi tin ku bisa esaki, danki Dios, nos no ta un partido ku hamber, nos no tin hamber, anto e parti ku mi a lubida di bisa bo hoy, nada no a kambia, hendenan a mira mi den bario ke ku bai, nos a traha no kas ke ku bai, nos a yuda no hendenan ke ku bai, awor aki sigur tin ma bini for di Kòrsou lagando tres kas ku nan ta sete kla kuné, no wòrdu traha for di for di tera bai ariba, no, e kasnan tabata ta Kasnan ku awa ta drenta i bena di tur di tur banda, anto m'a tuma desishon pa laga nan plam'é pa e otro, anto drecha nan. Mi tin tres kas, tres òf ta kuater kas sigur ku lo tin ku keda kla promé ku fin di aña aki. Señor Martinez, kon nos ta, pasobra e ta leuk anto e ta, mi ta gradisí bo na nòmber di pueblo pa lokual ku bo ta hasi aki, pero kon ki dia nos ta kuminsá traha ora e riba nos mentalidat? Mi ta na bo ehèmpel, m'a mira un programa di televishon poko dia nan i nos amigunan òf nos amiganan Shemon ku Joanne Tremendo programa ku nan a kuminsá ku Kòrsou Profundo. Mi mes mi sa ku ta awe òf ta mañana mi tin un mi tin un stuk di mi ta pasa den Kòrsou Profundo. Pero ora mi a mira e promé programa e kas kaminda ku nan a bai ku e pobresa ei, e kas ku nan a pasa ei, ami ku bo kolega Ramon Yeung na 2002 òf 2003 a yega di saka man pa e mesun famia aki kaba. Ki dia nos ta kuminsá traha riba e hende pa e sali for di den e kos ei For once and for all. Paso keda tra cas, keda yuda, e no ta... Mm-mm. E ta berdad. Anto mi ta kere esei tambe ta unu ku nos tin un hopi alto ku nos ta trese dilanti tur tur dia. Nos no ta cansa ban inverti den hende. Mester tin e formacion pasobra bo por hasi kiko bo ke te hende pero si hende no tin laga nos bisa si Si bo no forma e hende no, bo ta duna un kas nobo nobo awe, bo ta bin bek un aña nan pa ke kas e kibr'é kompleto, no stèns atrobe ku bo tin ku bolbe bini yuda nan. Ku meni mi ta kere ku un dia mas mi un yamada ta bai na gobièrnu di Kòrsou, ban kuminsá invertí den e hende. Pasobra ku bo no tin e hende, e ta konta pa den prizòn tambe. Ainda mi no a logra pa mi bai bishitá e detenidonan. Anke tin nan ta bezig ta traha un afspraak tambe pasobra pronto lo mi bai sinta ku e komishon di detenidonan ku ta djena pa mi tende nan dolónan. Anke mi sa mayoria di nan dolónan kaba pero mi ta tende tòg serka nan anto pa bin bèk serka e gobièrnu anto pa pa primi pa nos por ban logra pasobra e ideanan nan mete un bon chèns bo tin nan idea enserá kaba ban kuminsá forma nan ban kuminsá traha riba nan pa nan por por sinti e norma ku meni halsa nan norma norma e warda ku meni halsa e koe bèk serka nan anto Sí. Esei ta único solucion ku ku bo tin ke hende ta bon Kòrsou tambe. Sí, sigur, sigur. Ey, uh, danki bo tempo. Sí. Danki na bosan, danki pa e oportunidat. Ok. Te próximo biaha. So nan, nos no a kaba ainda. Um, nos ta bai kontinuá awor aki pa nos kombersá ku otro parlamentario mas. Permití nos break uh, un par di minuto asina. Anto, señor Quincy Girigorie, e promé pregunta tin ku bira mas klaro. Ta kon bo ta hasi deal ku bo tene bo mes koleganan bisa no, nan ta traga bo partido nunka asina aki. Ke beti, nos ta bin bek un bei. I nos ta bek, bek akinan for di Den Haag kaminda ku nos próksimo invitado ta señor Quincy Grigori di partido par. Quincy, un bon tardi. Ya mi kaba den pantaya. Un bon tardi ainda. No, awor a bira bonochi. Bonochi i bon bini serka nos akinan na Den Haag. Bonochi, Nete, Javier, bonochi i bonochi na tur boso televidentenan tambe. Un placer di por ta nos por. Kon ta ki frio? Bo sa, luchando. Paden aki mi por sinta asina aki, pero e foran si ta handschoen ku muts. Ai no, dikon hom? Awor i bo mira oreano tur tap. Ai no, bo ta kende nan aki. Mi ta, mi, mi, mi ta mane, mi ta maneha e friu. Mi, mi por gusta e hasi un tiki, pero ku e bientu den den aki nan si. Si no? Si tin un bientu si, berdad, berdad? Si, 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 bo ta kanti awa tambe. Korekto, korekto. Si, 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 si. Awor pensi bo ta aki nan en kuantu di e E expo ku tin mañan i otro mañan, abosnan no tin presentashon na esaki? No, nos ta presente, pero nos no ta sinta den e panelnan. Tin un persona ta hiba palabra pa Parlamento, señora Mary Goeie. Ta tin señora McWilliam i señor Osefa ku ta den panelnan di diskushon. Nos lo partisipá lógikamente den sala, partisipá den debate i diskushon, pero den panel nos no ta. Kiko ta e ekspektativanan pa ku e expo aki? Bon, mi tin ku bisa ku e ta primariamente fortifiká laso. Mi e debatenan ta debatenan lo ta informativo, pero nos ta pasando den un époka ku ta sumamente nesesario pa nos por fortifiká laso ku Reino. Esei ta loke ami lo bai focus riba dje ku Harry Daniel. Traha palabrashon sinta kombersá ku parlamentarionan di Tweede Kamer den e fase ku nos ta awor, no solamente Tweede Kamer, por sierto, parlamentarionan di Aruba i Sint Maarten tambe tin kombersashonnan pendiente, paso ta nesesario pa nos hala mara huntu pa nos por pasa den e fase aki ku nos ta pasando den dje komo paisnan den Reino. Frakshon di par semper pone su posishon dilanti i nos ta kere den koperashon di Reino, anto nos tin ku logra esei. Pa bienestar di nos pais e ora ki sigur tin un parti dje bali ta seka Parlamento di Kòrsou pa por logra de lo mehor pa komunidat. Bo ta haña ku e parti di e komunikashon esta laga nos bisa ku e komunikashon entre e paisnan ta hopi nesesario den e situashon aktual ku e e islanan ta pasando den? Sigur sigur ku si. Na mi bisa esaki mi ta tumando nota ku e interes den Tweede Kamer pa e desaroyo di e paisnan ta birando mas tantu ku mi a eksperensiá den hopi aña. Mi tin ku bisa ku for di trata di andando i relashonnan for trata di ciudadano pa asina bo por logra trese sierto puntonan na mesa. Si nos ta papia por ehèmpel di henter e trayekto di lei di koho ku tin ku bini awor aki, CMB ku no bini e momento ku bini, Ta necesario cu si nos ke logra cierto cambionan, nos wak por ehempel e Conseho di Raad van Advies, ta Parlamento tin cu logra. O Parlamento di Corsou no por haci esun mes, ni di Aruba ni Sint Maarten, pasobra ta esun di Hulanda ta esun Sí. Dus lamentablemente e caminda di so a keda nos. Cu men mester haci uso di dje y bo relacionnan pa bo logra cambionan di e ley aki pa presenta e miho ley posibel. Awo, awo mi ke bai bek un rato riba e konferensia di mañan no. 31e Congres en Handelsmissie in het kader van 10 jaar na de ontmanteling van de Nederlandse Antillen. Bo sa, mi ta masha, masha, masha franco mes den koki. Ora mi lesa e tema ei mi ta bisa, nah, parlamento tin nada di besi den e mesi aki paso bosnan niun den parlamento un tabata sintá dies aña pasá den momentonan aki. Ke mi ora ku nos bai wak bek e kos ei, Te hasta e parlamento ki ta yong yong, ta cuanto hende tin cu ta ta den parlamento prome cu esaki? Segun mi ta señora McWilliam, no, Americo ta ta ten un rato so, pero señora McWilliam, Americo, um, señora Leito, Pauletta, um, señor Calmes, meneer Bram Sheteluna. Klaar, a kaba. Seis hende. Ke men eigenlijk mi ta bisa, e ta dje noodzakelijk pa, pa e kos aki of Mi sa ku bo ta komprendé ki mi ke men. Mi ta komprendé bo. Bo sa ami ta mira un tiki diferente. E realidat ta ku nos ta parlamento di Kòrsou pa e momento aki den historia. Anto e realidat ta ku dies entre tantu mirando djesun aña Djesun aña, si. nos ta na un momento hopi kulminante di historia trobe. Anto esei ta nifiká ku ami ta kere semper den siña di loke a sosodé den pasado. Evaluá bèk kiko a sosodé pa bo mira kon bo ta atendé. Anto esei mi ta kere den kuadro mi ta mira e konferensia aki. Pero di otro banda, e pasonan ku a dal den pasado ku a bai bon i otronan ku a bai ménos bon, ta nesesario tambe pa bo tene nan komo spil dilanti di no solamente Kòrsou, Aruba, Sint Maarten, pero tambe Hulanda. Anto esei nos a bai hasi den e konferensia aki. Tin kosnan ku a bai bon i tin kosnan ku no a bai bon. masha importante pa tene spili dilanti di Hulanda pa por nos a sigui kana e trayekto. P'esei nos a bin hasi uso di oportunidat un konferensia aki pa hasi. Anto p'esei mi ta haña bon, maske no ta ami ta sentá na mesa i nada, e partisipantenan ku ta bai biba palabra na nòmber di Kòrsou den e konferensia aki, na nòmber di Parlamento di Kòrsou. Tur isla ta hasié, Sint Maarten hasié, Aruba hasié, pasobra al final di la kuenta bo sa ku tin hopi kos ku ta base di relashon i negosiashon ku ta logra nan. Anto p'e motibu ei e konferensia aki tin su balor agregá tòg. Sí. Un di e puntonan tambe ku durante di e dianan aki lo bo lo boso lo lobby òf para papia ku otro wak dan ook ta e famoso koho. Kon Partido Par ta den e situashon aktual pa ku koho? Cuestion di par ta kere ku bo mester òf ta hopi importante pa bo para riba dos kambionan òf puntonan di salida ku rato na sisi. Presidente, na manera mi a bisa esei ta enkargo di parlamento i no ta solamente nos. Henter parlamento òf gran mayoria di parlamento ta konsiente di e dos puntonan di salida. E kòmbersashon a kuminsá kaba ku frakshonnan di Tweede Kamer di esaki, pasobra nos ta kere ku ta importante pa manda e lei kompleto bèk Raad van State pa hasi un evaluashon. Dus e punto di salida i parlamento praktikamente kompleto ta di akuerdo kuné i e lobbying riba e trayekto aki a kuminsá kaba. Tweede Kamer sa nos opinion riba esei, gobièrnunan den sa nos opinion riba esei tambe. Dus esei bo ke logra hasi. I dos, momento ku bo mantene bèk Raad van State, nos ta konfia ku nan por duna un punto di salida riba e puntonan ku Raad van Advies di Kòrsou a trese dilanti i despues logra di konvensé frakshonnan di Tweede Kamer pa trese esakinan komo nota di òf moshon durante di e tratamentu di e lei. Remarkabel ta ku Aruba ku Sint Maarten si a bai ta totalidat gewoon di akuerdo, pero Kòrsou si ta pidi un nota van wijziging i a base di esei Kòrsou ta pidi pa bai Raad van State bèk i hasi esakinan. No ta kere ku e otro islanan, dus Aruba, Sint Maarten i Hulanda huntu lo por bisa ai no Kòrsou ta stroba kos. Bo sa esei mi ta haña lamentabel ku forma ku el a bai. Mi por bis'é frankamente den tur transparensia mi ta haña gabinete di Minister ta faya. Garafal i nan pone no ta nos nada. Pasobra bèrdat manera bo bisa, Kòrsou so ta trese un nota di kambio, pero nota di kambio aki lógikamente Hulanda di bèst i ku Sint Maarten ta pensa riba kiko aki bo ta pensa riba pa nan mes. Pasobra e ta konta solamente pa Kòrsou, e ta konta pa tur isla. E echo ku gabinete presidensial di akuerdo ku koho sin tene kuenta ku Kòrsou i Maarten a manda un blunder a pone Kòrsou i Parlamento di Kòrsou tras nos nada. Pero e e e e mi tin ku bisa ku e puntonan di Raad van Advies asina fundamental ku mi no por imaginá mi ku Aruba ta kontra nan, mi no por imaginá mi ku Sint Maarten ta kontra nan. Lógikamente tin un trabou di lobby i konversashonnan andando einan tambe pa nan por sostené loke di kambionan ku nos ke presenté. Dus bo tin ku konvensé Aruba, Sint Maarten, ku mi no ta kere ta un tema doloroso pasobra por ehèmpel duna parlamento un tiki mas tantu tempu pa por atendé ku e plan van aanpak ta algu ku ta benefisiá tur e islanan i tambe limitá e poder por ehèmpel di koho pa hasi evaluashon di gobièrnunan ta konta pa tur e paisnan. Tur e paisnan tin nan algemene rekenkamer ku por hasi sierto evaluashon, tur e paisnan tin nan órgano ku por hasi sierto evaluashon i duna un órgano no di bo pais outoridat pa drenta i hasi esaki. den bo pais sin ta mará na bo leynan nashonal ta bai en kontra di bo pensamentu di outonomia i p'e motibu ei mi no ta maginá mi ku mi Aruba ni Sint Maarten lo tin problema ku esaki. Ya. Mi ke bai un rato riba reunion di presupuesto resientemente. Anto bo a tene bo dos koleganan bisa tambe kon nan no ta traha ku Partido par. Kon e sentimentu aki ta? Pasobra na presupuesto tambe bosan a haña práktikamente, bosan a tin algun moshon tremendo. Mi no por imaginá mi mes ku partido par ta bin ku poko moshon asina aki, pero al final sin sosten, ningun di nan no haña sosten. Kon esaki ta? Dame puntra bo promé komo hende, e sentimentu aki komo hende primeramente. Despues nos ta wak e parti polítiko. Komo hende, desepshonante i bo ta eksperensi'é komo falta di madurez. Ma ta moshonnan ku tur tur hende sa ku ta moshonnan ku lo benefisiá pais. Ta moshonnan mas aleu ku no ta ni kosta pais sèn. Nada swak. Simplemente e voorschot di sèn sei pa nan por kumpra aparatonan pa por operá un ta kosta kosta sèn un voorschot ta. Pues e echo ku miembronan di parlamento a vota kontra simplemente pa nan mi e capricho paso nan sa cu ta tin un mocion di desconfiansa na caminda nan no ta contento Esey ta e motibu? Esey ta e motibu, asina simpel. Paso nan sa cu ta tin un mocion di desconfiansa na caminda ta dje dje mucha ey no sta? Esey ta realidad, anto mi ta mi ta invita. invitá kualke un hende bisa Ke ku men no di ta asina. maya ya tin ku wara riba su operashon di wowo. No, Juni no, Juni, Juli ke men. Korekto. Anto Juni, puntonan. tur Sí. eseinan e bestianan den dierentuin of e parke botánika Tur e kone tin ku warda Korekto. Kosnan simpel pasobra. manera Ah, ok. um, um, hendenan ku ta bai biba afó pa nan risibí transplante di kurason, Sí, no sí. etcétera. Semper yuda kuida nan famianan. Tanten nan ta kere nan no tin no di strijf uit for di Kòrsou, bai Korekto. biba i bira siudadano di otro pais. Mi ta Nos bisa bo konosé uno, siudadano, to? bai Sí, biba nos konosé uno, sí. Nos konosé Kosnan uno. fundamental, 300.000 florin, un kambio simpel den presupuesto ku lo yuda e famianan aki pa Sí. mitad di aña. Esaki no tabata disgustá koalishon den e kaso ke ninga di partisipá na dje simplemente pa kapricho polítiko. Esei ta pasobra no tin ni un mi ke mira kualke hende splika pa ku kontenido kiko ta e problema na e moshonnan aki. E ta gewoon falta di madurez polítiko a pone esaki sosodé pasobra ta tin un moshon di deskonfiansa ku realisá na kaminda. Mi ta komprendé ku koalishon ta tin gana E subi mesa, pero esei ta e realidat i mi ta kere demokrasia ta enserá laga e moshon subi mesa, trata e moshon, si bo ta vota kontra mi tin mi ta respetá bo mesun kos p'esei, pero keda sin vota pro algun moshon ku tur hende sa ku ta benefisioso pa komunidat. Ku ora mantende por ehèmpel reakshon di minister di finansa mes riba un dje moshonnan Esun di ABC. ku tene pan. Korekto. Yora la yora kasi. Korekto. Pues Ta kosnan ku nos tur sa ku ta benefisioso pa komunidat di Kòrsou i ta lamentabel e falta di madures den nos politika aki. Awor m'a tende bo bisa tambe ku bo no ta tei pa keda entregá moshon kada bes k'esina. Kiko mi por verwagt òf kiko mi por spera? No ta bin mas moshon di parti di Partido par? Na mi bisa esaki por lo pronto Partido di par a pone su punto masha masha kla dilanti. Nos no tin konfiansa den e minister. Pero bo tin ku respetá demokrasia di bo pais. Korekto. Ma p'e motibu ei nos a presentá un moshon di deskonfiansa den reunion djaweps. Loke a hasiel e pa nos pió den nota di kambio ta bini despues e reunion djaweps, kaminda e mesun minister ta trata di regalá 5,76 mion a bin kòrta 34 mion. Pa nos esei m'a bis'é tambe klaramente e minister no tin nada di outoridat moral pa bin pidi niun entregá kargo di bisa CMC 14 mion bo no ta haña siendo bo saka awor ki bo ta dunando nan un voorschot di 4.1 mion pa kuido electivo anto bo ta bisa nan otro aña wak ku nan ta haci anto abo ta ta regalá 5.76 mion. Entonces esei pa ami a kibra e outoridat dje minister mas momento ku e nota di kambio subi mesa. Pero e nota di kambio subi mesa, moshon di deskonfiansa bini, mayoria den parlamento a vota kontra e moshon ei. Klaramente no verwagt esei di MFK, no a verwagt di PNP. Mi ta haña e posishon di PNP, pa mi bisa frankamente, tabata hopi swak. Esei a pone ku boso a desbalansá un tiki, ya ku laga nos bisa den promé tanda nan a duna boso a manera e impreshon ku nan lo bai mei ku boso, anto tòg na último momento nan a trèk terug. Esei a desbalansá bos òf? No, no, no. Loke, loke nan mi bisa si, e no a desbalansá. Loke pa mi tabata difísil tabata e e problema ku ta tin rondó di entrega di emoshon. Esei mi no mi no verwachté. Pasobra tin pruebanan den pasado ku moshon di deskonfiansanan den e parlamento anterior a wòrdu entregá riba un tema ku no tin nada di ber ku reunion. Anto tòg ta tin un sintimentu di no e moshon aki no tin lugá den reunion. Aki sende ta relatá na e nota di kambio. Pero e posishon di PNP no a sorprendé mi, pasobra mi ta kere kasi nada no tin sorprendé bo den mundu polítiko awendia. Mi konosé pa mi e forma ku PNP a sali for di sala den e promé reunion siman pasá djaweps a mustra kaba pa mi posishon swak. Pasobra un posishon fuerte ta keda den sala fiku posishon. Anto loke nan hasi den e siman aki despues di tene e deklarashon di e lider di frakshon ku ta públikamente no taba bisí e a sali bisí for ku palabrashon den koalishon tabata despues ku e moshon di desaprobashon subi mesa e minister tene honor na su mes. E minister ta bin parlamento pa mi tira un puña den direkshon di Nashonal bisando nan i komparando su mes ku un doktor ku pa mi ta un insultonan mas fuerte pa ku Partido Nashonal mustrando nan riba nan pregunta ke ta keda te momento e tin gana di hasi esei anto Partido Nashonal e ora yega vota kontra moshon di deskonfiansa. Den realidat pa mi ta simplemente muestra loke nan a bisa den reunion anteriormente tambe nan ta junior partner di signifiká Partido Nashonal di net net nada di bisa den e gobierno aki. MFK ta disidí, anto Partido Nashonal ta simplemente sigui. Bo ta kere esei sinceramente, Spencer? 100% sigur. Partido, ta na mes palabra. Mi a ripití atrobe. Junior partner, si nos ta tin mas asiento, nos lo a tuma un posishon por ta diferente. Bin ku moshon di desaprobashon, anto al final ora moshon di deskonfiansa subi mesa, dobla i bisa nos ta vota kontra. Pa mi ta un posishon swak i bo por a mira tambe e hecho ku señor Osepa no a vota. tratando di mantené su mes na su prinsipionan mas tantu posibel, pero atrobe ta na kada ken di no ta hasi nan trabou komo tal. Mi ta respetá por lo ménos ku el a tuma e posishon komo tal, pero pa ami un posishon mas fuerte tabata vota pro e moshon di deskonfiansa pasobra mi tin sigur konosiendo señor Sepa ken e ta, no pasobra mi a papia ku mi riba e tema aki. Konosiendo señor Sepa ken e ta, mi sa ku e no por biba ku e posishon di minister i sigur despues di loke e minister a hasi den reunion di parlamento, diskulpa mi, komparando su mes ku doktor despues ku el a hasi un akto koruptivo asina fundamental. Awor den mesun rosea aki, laga mi puntra bo asina aki, bo tin henter e gedoe rondó di Ansari awor aki, ku por ehempel men pres tambe a kombersá ku Ansari, anto awor ta buskando e e tussenpersoon pa pone e stempel riba dje. Bosnan komo frakshon di par lo bai bin ku moshon di deskonfiansa kontra men pres tambe den e kaso aki? Wak, mi ta kere sierto kosnan tin ku la permiti komunidat evaluá. E gobièrnu aki i mi ta mira un kantidat di plunder ku e gobièrnu aki ta hasiendo. I nos minister president ultimo siman un kantidat di mentira ku ta wòrdu gará riba dje. Henter e suseso rondó di Kas Kòrsou ku el a bisa ku e no a tuma un desishon siendo tur e raadsbeslissingen for di oktober ta riba kaya ku nan mira ku ta simplemente el a saka mentira pa mi no usa palabra gaña ma siña ku esei no ta Bo por sema nan pa duna liegen. Liegen korekto danki. Ma despues tambe riba e posishon aki kontra Ansary ku ta resulta ku ta na mesa invita Ansary pa papia na mesa asina tin un kantidat di mentira ku señor prome minister ta sakando i ku ta lagando su propio kara na bergwensa. Esei por Esei ta base pa moshon di deskonfiansa, pero mi ta kere simplemente esei ta e sistema di funshoná ku mi a eksperensiá den gabinetenan aki aki den e seis lunanan ku nan tin na mando. Anto e lo akumulá i komunidat mes lo mira. Pasobra mi ta kere un kos ei, e moshon di deskonfiansa prinsipal ta e evaluashon di komunidat di Kòrsou momento ku elekshon bini. Anto e estilo di goberná aki bisto un kos, a lubidá e famoso tira koko den por shushi, e kati sinti mei kaminda nan ta bisa ku absolutamente nan lo no bai de akuerdo ku koho, pa un par di siman despues nan a asept'e sin tene kuenta ku e konseho di raad ta bisa. Entonces asina ta mentira ta hasi mentira. Gabinete no ta kere komunidat mes lo atendé ku nan desishon ta yega. Sí. Pa mi finalisá un ratu, na mi, na mi, na mi bai bek un ratu den bosan frakshon. Kon e frakshon ta funshonando awor aki? Pasobra bosan kon bin bosan dos ta nobo den parlamento, bosan tin eksperensia di komo minister, pero tòg mi ta haña manera ku ta bo ku señor Cruz tin e drive den e frakshon aktualmente. No, nos tin mi ta lider di frakshon, señora Ana Maria Boleta ta e vise lider di frakshon komo tal. Mi tin ku bisa ku den tin un ambiente sumamente positivo rondó di e frakshon. Señor Rosita Jesus Leito por ta no ta tur ora ta esun ku ta mas den publisidat, pero e sosten i konosementu ku e ta duna nos den background ta tremendo. Nos tin un hopi bon relashon den frakshon. Mi tin ku bisa ku nos a repartí temanan ku nos a atendé bou di otro. I tin momentu ku señor Cruz por ehèmpel ta bini ku un tema ku ta importante pero no ta kai bou di su responsabilidat direkto, e ta laga un otro hende sali. Ami ta bini ku un tema, mi ta laga un otro hende sali. Nos ta trata di balansá e asuntu mas i mas. Dus mi tin ku bisa mi ta e frakshon ta funshonando tremendo, e un bon ambiente, anto den tur transparensia despues di issuesnan ku ta tin despues di periodo di elekshon, pero mi tin ku bisa ku tur hende ta siña di kada un kos ku a sosodé den pasado i nan ta sirbi pa hasi bo mas fuerte pa enfrentá futuro. Contento cu bo ta honesto asina, paso normalmente lo mi no a vraag un politico, anto bo vraag e pregunta cu ami lo ta tin cu hacié despues, pero mi ta contento cu bo mes ta bis'é asina y ami a bis'é publicamente tambe cu den e reunion presupuesto aki, anto ora bo ta Javier ta bisa cos aki, cu fraccion di par a funciona a la mil maravilla, mi ta masha contento mes cu bo sa medewerkernan su forma di funciona pa cu prensa, un forma cu nos a ricibi tur detayes, tur cos, un pidi cierto detayes extra mañana mesora tambe Tremendo, mi ta spera ku boso lo ta un ehempel pa otro frakshonnan pa mira kon tin ku funshoná den parlamento ku men di pabien ku esei. Danki. Bo mes a nombr'é parti di nos frakshon di Werk Sentado ku ta kara, pero bèrdat den background ta duna un sosten tremendo na nos funshonamentu. Dus danki di por skucha esaki. Nos ta tratando di sinseramente pa duna pa tuma nos ròl den parlamento na serio. Aki mi ta komprendé ku tin sierto posishonnan ku nos a fiha ta sorprendé hende. Mi a tene mi koleganan mai dilanti ta keda sorprendí riba e moshonnan ku bin. Nos a sostené begroting. Nos a sostené begroting. Ta temanan ku hende ta keda sorprendí. E parti ei twente mi ke para ketu na dje, e parti di e motivashon di kon bo a sostené begroting ei. Ba spanta hende ku bak ami serio ba ku mi base. Si, si, si. E ta la zona manera un un Negosiashon tin? No, un wega, un wega di abogasia. Na mi sa i bisa, Partido Par no a buska niun momento so pa forma un gobierno. Partido man no hizo par no hizo ni un telefòn yama niun hende, niun hende den partido par. No papia di ni miembro di frakshon, ni fractiemedewerker, ni miembro di Ata Shelley di niun tin hende. tin negociamentu. Ke nan a bisa si klaramente niun hende di par no a tuma kontakto. Amo a bisa masha masha kla i p'e motibu ei tambe nos punto di salida ta Ni e kla den hendenan tras presupuesto. di par no a tuma Ni e kontakto. hendenan tras di par. Ok. MFK tin ku mustra pueblo a duna nan nuebe asiento. Goberná awor. Mi sa ke ta si doló, MFK ta lantando for di soño, realisando ku un kantidat di kos ku nan a tira den kampaña ta for un fata morgana, no ta realidat, nan no por kumpli ku nan. Gobernashon ta kompletamente otro kos di sinta den backroom grita si bochincha. P'esei tin momento tambe mi a skucha sierto entrevista di mi koleganan ku ta bini dilanti i por ehèmpel mi ta mi ta skucha mi kolega señor Calvo sinti masha bon kuné. Pero mi ta bisa esaki tambe klaramente, e por tuma e posishon pasobra nunka e karga responsabilidat komo tal. Ora bo no ta karga responsabilidat, ta fásil pa bo fika posishon skèrp. Momento ku bo sinta riba e stul ei, bo sa ku bo di wak bienestar general. No ta bo opinion ku ta mas importante, ta benefisio di pais ta importante. P'esei frakshon di parti funshoná diferente pa loke ta esei. Fásil pa bula vota kontra e posishon, por ehèmpel, di presidente di parlamento. Polítika tradishonal? Absolutamente no. Pakiko bai buska guera di un kos asina, siendo di kos ku ta importante pa parlamento fiha posishon riba dje? M'a bisa, por ehèmpel, riba e nota di kambio ku nos ta parti komo parlamento pa pidi kambio den dje den koho. Un tin diferensia di opinion na nan den parlamento di Kòrsou. E frashon di MFK ta pensa e mesun kos, e frashon di par ta pensa e mesun kos. Si tin temanan ku ta importante pa pais, manera entre otro un presupuesto, pakiko frashon di par tin vota kontra, siendo, na mi bisa atrobe den tur transparensia, E presupuesto aki ta nos a trahele, gobierno, gabinete Rhuggenaath a trahele. Gabinete Pisas a presenta e nota di cambio cu por cierto bini mas recorte den dje si, pero vota contra di dje ta ami ta nifica bay contra e expresion di pueblo dje 9 di maart cu ta djis den bocht ey. Te di MFK tin cu haya oportunidad pa nan goberna y fraccion di par ta para pesey tambe. Pesey nos no ta para pa forma un gobierno cu e partidonan aki, anto no ta asina cu mi ta bisa pasobra señor Fernando bisa fo'i prome eleccion, partido par ta habri pa traha cu tur hende, un cos si pueblo tabata cla cu ta MFK nan ke den gobierno, den e caso aki tambe Partido Nacional, maske Partido Nacional a bira junior partner, pero mi ta duna nan e oportunidad pa nan prueba loke nan tin cu haci pa Maske esei ta bin resultado di blunder tras di blunder di posishonnan lani lani di Partido Nashonal, p'esei ta loke pueblo vota p'e, anto mi ta duna respèt na e desishon di pueblo. Mi ta mi ta imaginá kaba kon ora mi soña próksimo aña Partido Nashonal ku mi skibi e Junior Partner. Junior Partner, e nomber, e nomber Bo ei. palabra ku nos kohe. Nos a invitá Shelly tambe awe laatste momento ku mi no a reakshon riba dje, el a pidi Papa Dios un tiki sneu pa mi manda di kasa, e malant'e mi daña sneu si, amo a pidi Papa Dios un tiki pasenshi p'e, mi ta spera ke tin pasenshi pero Mi no a mira akinan awe tardi be ku e nochi. Si, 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 mi sa. Si, no, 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 ami manera reunion a kaba ke mi ora bo sa kuminsá kanta himno, yama app e kaba, el a lesa mi app, san pèrdè, te ayera no Michelle a kontestá mi ora mi invit'é di pa keda. Si. Su posishon ta un posishon difísil. Ta bisa atrobe. Loke ku mi konosé di dje, ta un hende ku ta abogado, ku sa bon bon ku di niun forma ke por hustifiká loke minister a hasi ei, pero el a skohe tòg pa di e forma aki keda para manera a hasi den moshon di desaprobashon tras di e gabinete i tras di partido MFK. Al final ora bo no vota kontra, pa sostené e MFK, sostené e korekto, anto ta na dje pa splika komunidat esei. Finalmente no, Kas di Kòrsou, entre e bululunan ku tin rondó di Kas di Kòrsou ultimo dianan, kon partido par ta pará pa esaki? Mi mira señor Cruz hasi un pregunta, pero ta nos ku nos mes ta bringando otro. Kon boso ta mira e kos aki? Wak, mi tin ku bisa nos a ta ayera na Kas di Kòrsou, mi a sinta ku Gobernator Minister, mi tin ku bisa mi konosé rato promé ku polítika. Señor Guido, wak aki, Juni Jobs, por fabor, mantené bo tono den un forma normal. Nos ta contento cu bo ta sigui nos programanan, pero nos no ke ofensa pa nos invitadonan ke men di. Laga nos, ni maske bo no ta eens kuné, laga nos tòg kambia palabranan ku nos ta usa den direkshon di nos invitadonan, paso nos ke pa tur hende sigui e programanan aki, anto nos ke pa nos invitadonan tambe ora wak e bèk e no sinti ku nos a permití ningun hende ta ofendele. Men ban kambia e e forma di komuniká, asina nos por tin un programa, osea, trankil riba un vibe dushi aki den friu na Hulanda. Sí. Bo reacciona riba esaki pasobra tin gobierno, comunidad, nos tin cu siña halsa nos nivel. Ah, bo. Diferencia di opinion ta nifica insulto. Sí. Hopi bia bo bate insulto ta pasobra bo sa kende tin razon. Pero bo ke dun'é rason, bo por dun'é rason, p'esei bo ta parti di nivel di asuntu ei. Dus mi ta m'a aseptá kaba ku ta parti di nos kultura i realidat. No, pero. Mi ta trata di mi banda ta duna ehèmpel diferente, dus mi ta haña kredu ku bo ta hasiel, pasobra nos tin ku eduká nos. Sí, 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 esaki nos ta bai, esaki nos ta, nos dos tin diferente opinionnan ku e otro, pero nos por sinta hasi entrevistanan, e masha normal. Awendia mata e hasta tende ku ta paris ta mabira, pasobra mi ta kritiko riba e aktual gobièrnu, pero ya, mi a kustumbrá. Bo ta kambia hopi, sí. Hòmber, laga e nèk hòmber. Sí. Laga e nèk. Wak, ma sinta papia ku gevolmachtigd minister. E tin su plannan, e tin su gabinete ke hasi. E ta sinta den un posishon kaminda por hasi esei, òf e por duna idea pa hasi esei. Pa mi blundernan prinsipal ta sosodé den e desishon ku ta wòrdu tumá na Willemstad. Kaminda tin desishonnan kontra di lei ta wòrdu tumá. Mi no, nan mi no bisa kontra di lei, pasobra nan no sa masha franko si. Gobièrnu por tuma un desishon den kontra di un konseho di Haru. E kos ta importante pa tende. Masha masha bon. Ke men gobièrnu por wek af un konseho. Gobièrnu no mester sigui. Un kos si, e asuntu di medewerker di volmachtig minister no ta eksistí. Volmachtig minister no tin un minister ku tin un kartera di responsabilidat. Dus e loke a wòrdu papiá ku tur volmachtig minister den kabinet ta mentira atrobe. Gevolmachtigd minister tin hende ku vakatura ta kai bou di dje. Esei si no ta korekto. Yena vakatura sin kana segun sistema di pais. Bo por wijk af, pero bo mester por motivá esei. Loke ama mira den posishon ku ta skei riba kai ei, niun klase di motivashon pa hasiel. Ku por sierto, probablemente ta p'esei tambe MFK a trata di wanta nan mas tantu posibel pa nan no bini kla. Tur hende sa ku nan a tum'el en kontra e maneho di gobièrnu. Pero atrobe pa ami e problema principal, los for di problemanan di comunicacion, tension cu tin na casa di Kòrsou. Y por cierto, mi ta kere ta entre otro debí e hecho cu bo tin problema cu minister hoben cu no tin e experiencia amplio den maneha hende, pasobra bo tin un tremendo idea tur cos, pero como minister, como gevolmachtigd minister, bo tarea ta maneha hende pa logra bo meta. Y si bo no por haci esey, bo ta yama cu problema cu hende hende. Entonces esey ta un tema apart. Ta so pisa su responsabilidat pa yena kas di Kòrsou ku e e sosten ku e gevolmachtigd minister tin, anto ta e esun ku a faya den e kuadro aki di no di no regl'é na drechi i hinka mi ta kere gevolmachtigd minister di kas di Kòrsou kompleto den problema. Sí, sí. Bon, ami. Awo mi ta kere puntra un kos, no? Dor ku boso a papia di e kos, mi ta puntra un kos. Den un dje besluit mi ta mira ku mester bai hasi un manera un Screening, ta kon esei ta? Pa medewerker por ta existi? Paso atrobe no ta medewerker. Si, si ta trata, si. Anto por cierto mi no esei si tin di debe pasobra mi no sa. No, nan a splica mi djadomingo ei cu aparentemente ora bo ta na nivel di SD cu SGB ariba si bo ta haci un, si bo ta haci un screening. Pero e señora ta bira SD, SB? Suppose cu si, e ta bira director di nanan, director interino di nanan. Interin. Si, si. Pero awo e señor ta biba akinan, e ora e vd sin pasa screening, ta AIVD tin cu haci. Mi sa pida e detalles ei. Correcto. E ta un ambtenaar di Kòrsou, dus como tal, dus atrobe si ta e motibu cu ta un ambtenaar di Kòrsou. Ja. P'esei, pa medewerker bo no di haci nada di esei, lo mende cu ta un ambtenaar bo Si, tin bo ta haci, bo ta haci screening. Mi ta masha interesá si esei a sosodé den kaso aki. Si, si. Ok, señor Gregorio, masha masha danki mes. Danki ku bo a konsedé nos e e espasio aki. Por sierto, um, a mira Red de Wind ta bisa ku Kaya ta papia ku par a paga Grevier pa parti gobièrnu. Danki bo tambe ku bo ta bin ku e komentario aki, paso bon wòri. Aki kuater aña despues di gobièrnu aki ta un próksimo ku Tambe probablemente esun otro ku ta sinta. Pasá mi a kustumbrá ki kònde kaba. Keda abo ta nobo riba e tereno aki. Ami tin binti, bintiseis, bintisiete aña kaba den komunikashon. Un ora di bo kabes. Mañan ku Dios ke, nos ta bai tin bo lider polítiko, Luciano Rhuggenaath huntu ku nos, pasobra el a manda un komunikado ei, nos ta mira un karta ku el a skibi ei, Vol verwachtingen en uitreikend naar uitkijken naar een inclusieve en di ami ta de mende punto di kon i janto se palabranan aki anto mi ta baby se tambe mañan na mi aprovecha awor aki di busca un guia no se lo tene un hende ku ta domina idioma di papiamentu na un nivel di pueblo e tempo aya oye ta haciendo aki su comunicado ta mas simple skibi. Sra. ta expresa su mes, trata di su cartanan, ta carta ke ta caso ki manda pa Bibiana Hulandes. Dus traducié. Sí. Ta importante di mes pa e e temanan aki ta comprendibel pa nos comunidad, pa nos comunidad por carguele. E tema aki ta mará na loke e manera cu parti di Reino tambe. Nos Sí. ta kere den cooperacion di Reino, nos no ta kere den entregá pa entregá. Henter e tema di entregá autonomia ta un tema masha interesante pa bo sinta papia riba dje. Kiko si pasonan den kooperashon ta entrega di outonomia òf nan ta hasi uso di bo outonomia pa bo logra kosnan? Anto atrobe ban bèk na e seminario ku nos ta parti di dje awor aki. Par ta kere den kooperashon den Reino si ta nifiká kooperashon ku Aruba, Sint Maarten, pero kooperashon ku Hulanda tambe riba un base ku ta yuda e islanan krese. Esei si mester ser e meta final. Anto esei atrobe ta e meta di señor Johanan. E karta aki mi ta lamentá ku asina tiki atenshon a wòrdu duna na e plan van aanpak Den e kaso aki ku meta riba desaroyo ekonómiko, ku meta riba desaroyo di nos enseñansa, riba nos área sosial, eseinan ta kosnan ku a keda atras komo e gabinete aki. Anto ta temanan ku ta gabinete Pisas ta responsabel pa ehekutá. Mi ta konfia ku nan por tene e esaki i mustra kiko ta nan vishon di desaroyo ekonómiko, vishon riba desaroyo sosial i riba e tereno di enseñansa ku nan ke pa nos komunidat bai den dje i hasi uso di e oportunidatnan ku Reino ta brinda pa por krese den esaki. Atrobe e no ta nifiká leme makamba, e ta nifiká hasi uso di e potensial ku Reino ta duna bo pa bo krese. Anto e komunidat mester dje. Ami ta un di esunnan ku a bisa fo'i trempan ku maya abuso di poder. E forma ku señor Knops a atendé ku e tema aki for di inisio, e eksigensianan ku a bini ku mesa, pero e realidat ta ku esaki ta reina ku nos a biba den dje, anto bo tin ku wak pa bo saka de lo mehor forma pa abo i pa bo orguyo i pa komunidat. Komunidat, sigur sigur. Aña ku nos ta kombersá mas amplio ku señor Johanna esaki. Señor Girigotti danki, danki ku bo a kondesé nos e tempu aki di bo awe, anto mas ku klaro nos ta keda den kontakto, nos ta keda pendiente pa wak ki dia Didontuin ta yega na kurason di e pueblo aki. No, bo ta tin un nomber. Kema yu homber trobe? Yu homber? Yu, yu, si, si. Yu, yu ku Juni. Ok. Hey, danki. Danki. Ok. Nos ta bek un djis aki, mi ta bai buska nos próximo invitado. Ma mira, jef men tambe no, mi ke papia ku eso. Ma kaba di haña un informashon awoi ku El a logra un kos na Belgia i pa prijs di pasashi ke men di e tin ku laga sa konta ke si. Warda nos rato, nos ta bin bek un bes. Bo, nos stay back, nos dice ku un marathon aki nati. Nos tin eh, hunto ku nos, sa ku bosnan no ta verwacht, pero un sorpresa masha, masha, masha agradabel is, nos tin presidente di parlamento ku ta bai join nos. den un entrevista masha kòrtiku mes pasobra e no tin hopi tempu, pero nos ta bai probechá den momento ku e ta kinanan i nos ta bai papia un ratu ku señora Sharetti. Amerika. Amerika, Amerika, Sharetti Amerika. Sí. Dus, uh, sí. Bon bini serka nos. Sí. Pasobra bo mester si bo ta den lobby aki, Bo ta haña nos mesora, no? Bo ta haña nos mesora. No, nos no dje hopi fondo ei. Si bo ta den lobby aki, bo no por pasa bai. Dus nos ta papia, nos ta invita bo mesora. Anto asina nos a catch presidente di parlamento, señora Charetti America, ta hunto ku nos. Bon bini serka nos, señora. Feliz anochi, Netty, Javier. Danki pa e invitashon den Pitu. Sí, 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 e ta den pito bèrdat. Señora, señora ta akinanan komo bishita ta e parti di e Interexpo ku tin mañan ku Dios su poder. Kon e espektativanan ta? E espektativanan ta grandi. Di mes pa ami e ta promé bia. Tin algun kolega ku ta bai hiba palabra den e expo aki i tambe tin algun ku ta bai tuma parti di e panel. Dus mi ta kere mañan ku Dios ke, mi ta bai ku espektativanan grandi pa mi wak ta di ke se trata, anto e ta un tiki mas grandi ku e siguiente dia. Kon ta ke friu? Hopi friu, hopi Ai no. friu, hopi friu. No. No ta hasi friu, no ta hasi friu. Next time mi ta bin ku mi kasá, anto mi ta sinti menos Menos friu. Mi Ah, ta mo makina, mi ta makina. Señora kon ta ku e trabounan den parlamento? Den parlamento kosnan te ainda ta bayendo bon, te ainda ta bayendo bon, mi no por gaña. Mi tin un bon relashon ku e miembronan di parlamento, e frakshonnan, dus te ainda ta bayendo bon. Naturalmente mi ta kere ku bosnan por hasi un par di pregunta di begroting, dus mi ta wara bosnan hasi mi pregunta anto riba mi kontestá. Si no, laga laga nos kuminsá einan mesora no. E ta kuadra ku bo keda stroba oposishon, mi ta hinka mesora den pantaya pa nan mira ta kua, pa presentá un moshon, e moshon di deskonfiansa kontra minister señor Dorothy Pieters Janga. Anto te hasi nan mester a skrap un alinea, anto firma ku nan a skrap, anto e ora e moshon por a pasa, e ta kuadra? Promé ku mi bai nana, mi bai na kontestá, mi tin ku bisa ku Mi ke gradisí e miembronan di Parlamento pa nan aporte e aña aki ku nos por a hasi e begroting un tiki mas promé ku kustumber ku nos por a kaba ègt na Sinto tempu. bo kore lié tambe. Sí. Bo kore. Sí, Un sí, siman, nos, kla. nos a ègt kab'é na tempu. Sí, sí. Nos a kaba lié, tur kos a kaba nètjes. Anto na final, en bèrdat, tokante di e e moshon, kiko ta pasa? Tabata tin diferente moshon ku a wòrdu entregá di oposishon i tambe segun di koalishon tambe a entregá un moshon. No ta para fi kabesa ora aki, pero e moshon ku bosnan ta referí na dje ta e moshon di señora Dorothy Pietersiana. Sí. Mi ta para señor Girigori, el a bin ku un moshon serka mi. Anto e moshon ku el a trese ei tabata papia solamente di vereffenaars ku SB, BZV, e moshon tabata kompleto di e vereffenaars, anto mi di kuné e moshon aki no ta trata nada di begroting. Dus segun artíkulo 73 di nos reglamento di òrdu, bo no por bin ku un moshon ku no ta trata e tema ku bo ta tratando e momento ei. Anto a base di esei mi a pidiele pa e bai kambia e moshon. Mi ta mi ta duna bo un oportunidat pa bo kambia e moshon pasobra manera esun ku bo tin awor aki mi no por tum'é konforme artíkulo shete tres. Anto na su turno e ta tin un moshon kaba den su computer, dus el a bai prente. El a bin kuné. Ora ku el a bin ku e moshon aki tabata tin un alinea, esun ku bosnan a referí na dje ei, ku segun den mi punto di bista tambe ta trata e reunion ku nos a atendé kaba algun e siman promé. Promé, sí. Mi a diskutí basta, diskutí sano sí, ku señor Grigori. Nos a skòrs sinku minüt, pero segun mi nos a bai un ora. Sí, ma di p'e bosan skòrs nan ta Nos a manera. keda warda, sí. Sí, bosan ta pone nos warda mas hopi mes. Nos a bai un Ta be regalá bo oloshi. Nos a diskutí, anto al final mi a bis'é pa e saka e punto ei afó, anto mi ta tuma e moshon. Pasobra e punto ei, segun ami, no ta di akuerdo ku henter e begroting. Dus el a hasi esei tambe, anto mi a tuma e begroting pa nos trat'ele. Awor tin hende a puntra mi. Ku ta tuma no kier a tum'é pasobra ta un moshon di deskonfiansa. No. Si mi no kier a tum'é, lo mi no a tum'é den e reunion kaminda e minister mes tabata tei. So di e minister ta tei tabata tin dos moshon, un moshon di deskonfiansa, un moshon di desaprobashon. Anto mi a tuma tur dos. Nos a trata tur dos. Dus esaki mi punto tabata ta ku tabata tin kosnan den dje ku no ta kuadra ku begroting. P'esei no pidiel pa kambia. Es un kos usual ku parlamentonan sa bin ku moshonnan ku no ta kuadra ku begroting den reunion begroting? Bo sa te ku ainda ku ami tei tur begroting ku a bini tabata tokante di e reunion. Ma komprondé si ku den pasado tabata tin frakshonnan ku a entregá moshonnan ku no tabata kuadra ku e reunion. Awor e ta e ta des presidente pa nenga un un moshon? Esei ta posibel? Si. Ok, ok. Segun regla si, pasobra nos no ta diktador, segun artíkulo shete tres. Si, si. Ok. Um, ambos nan tin difícil mi llama señora, pero awor laga nos mantener na señora awor aki. Señora, um, con, con, como, como parlamentario den MFK, no? Mi te besa pregunta nan tiki direct. Tur kos ta, tur kos ta koek en ei den, den parlamentario den MFK? Sí, como parlamentario mi MFK, Sí. den, den mi bista anto, um, tur kos ta oké. Ke men no tin un hende ku na nos bista no ta oké. Mm -hmm. Pero bastante tiempo por ejemplo situación di señor Bram último aki ku no a presenta na na me acuerdo dat tin motionitis of zo, ma comprende dat tin. Dus ma comprende ku casa yena ku awa un pipa kibra. Kon kon bastante deal ku nan internamente oye, pasobra tur hende sa ku ta un kos di muchachada ta tin aki nan, gewoon e ku E señora no ta riba un liña ku otro, anto ya, e no a bin reunion di parlamento. No, ta tin un di e reunionnan ku el a bisa mi ku e ta AO, ku mi a tabata tin hopi dolor di kabes. Sí. Anto e no a bin e ora ei. E, e de laatste reunion sí mi no por bisa bo precies kiko a pasa pasobra mi no a papia kuné derover. Ok. Um, konta ku MFK pa ku su minister di Finansas, pasobra e minister tin un par di kos ta hasi i forma di ekspresá, señora, ku Segun ami, mi ta rekonosé abo sigur den e forma di ekspresá aki. Boso ta atendé esakinan tambe komo miembro di parlamento? Sorry, ma bin un diki awa. Diko e pregunta no poko pisá? No, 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 no. E boka ta seco un diki. Awor ku mi por papia un diki mas duidelijk. Sí, di mes nos sa ku tur hende tin nan manera di komuniká. Ami por ta un tiki mas rustig. Mi ta papia ku rèspèt, paso ora mi papia ku rèspèt, mi ta eksigí rèspèt tambe. Sí. Kada persona ta diferente i bo tin e minister di finansas ku tin su manera, dus un hende no por kambi'é, pero naturalmente si e papia ku mi na un manera, ta kos ku a pasa, mi ta aserk'el anto mi ta bis'el lokual ku bo a hasi ei mi no a apresiá i nos ta keda bon bon tambe. Pasobra tabata tin gritonan òf ta tin hende ku ta bisa ku el a bini den un parlamento manera ku Ta e ta esun ku sa tur kos, tur hende ku skucha, anto ya el a bini manera ta mi ta disidí aki den. Anto ku señora a aseptá, asina e kos a bai? No, eigenlijk ami no tin ku aseptá. Si laga nos bisa si e minister papia algu, si e toka un di e miembronan, nan ta pidi palabra despues i nan ta aklará esei ta kos ku a sosodé i mi a yega di mak mei tambe ku promé òf despues di reunion ku e mesun minister aki si e bisa algu ku e miembronan no a gusta, nan ta aserk'é, nan ta papia kuné, anto manera Javier a bisa hoy koek en ei, men nan ta bon bon. Es hopi kos tin ya ta sosodé den sala di parlamento ku e pueblo no ta mira. Esei mi ta haña. Pasobra e pueblo ta mira solamente loke ku ta sali den medianan soshal, òf na televishon, òf na radio. Pero ora e reunion ta dischors òf ora e reunion kaba, mayoria di hendenan aki ta bon bon ku otro. Oye, falta un transparensia den parlamento kaminda. Anto esei ami ta haña importante pa e pueblo sa, mi a yega di bis'é varios bia tambe ku Foral den e parlamentarionan tambe, nos niun no tin problema ku otro. Pa ku e ministernan tambe, e ministernan ku e parlamentarionan no tin problema ku otro. Anto esei ta importante pa e pueblo sa. Pero ora ku, por ehempel, minister ta hasi un un komentario di Giselle no lanta bai komo presidente, bo no bisa ku e koi no ta tema di di reunion? Bo sa, mi por bis'é, mi por bis'é, pero kiko ta pasa ku Pasobra tur hende si bo ta bis'é. No, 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 no. Mi, mi, mi sa bis'é tambe. Ok. Mi sa bis'é tambe. Pero kiko ta pasa e momento ei? Ku nèt señora McWilliam tabata lanta bai kue, mi ta kere awe tabata bai kue òf algu. Pero ora e minister a bisa e kos ei, señora McWilliam a smile, bis'é, no, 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 mi ta bai, mi ta bai. Dus. Tin sierto kosnan ta pasa ei den, pasobra wak bo por hasi ferfelu, kada hende ku bisa un kos, bo por keda riba nan, bo por keda riba nan. Mi ta kere pa nos halsa e nivel di parlamento tambe, ta importante pa por ta keda riba e hendenan, pero tin bia bo sa e e kos a pasa asina lié ku bo sa por ta bo no ta ègt pensa pa hasi loke bo tin ku hasi na e momento ei. Ya, ya. Ban bèk un ratu riba parlamento. Sera ti dikon bo a vota kontra di e moshon di Dierentuin? Dikon bo a vota kontra di e moshon di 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 pa asuntunan di wowo ei? Bo sa kiko ta pasa? E mester ta sido long. No. Bo sa ki ta pasa, Javier? Mi tabata komentá ku un di mi koleganan parlamentario. Mi ta menshoná su nòmber, señor Calmes. Anto mi ta bis'é ta normal ku nunka boso no ta laga e presidente wak e moshonnan. E moshonnan ei no sa yega serka mi si no ta pa ora di trata. Normal nan ta bai ku e moshonnan serka e frakshonnan. Anto pa nan wak si nan ta di akuerdo, tur hende ta buta nan firma. Pero serka ami, serka e presidente. Esei no ta yega serka ami? Nan ta yega despues. No, pero ami ta tin moshonnan durante e reunion, ku nan no a yega serka bo. Nan no ta yega serka mi, nan no ta bin serka e presidente. Lokual ku mi a komprondé si ku MFK i Nashonal kier a hasi algun kambio, kier a hasi algun kambio den e moshonnan aki. Anto e tempu tabata pèrta ku no a permití pa nan hasi e kambionan aki. Kiko e kambionan ta, mi no sa. Dus nan no a yega serka mi, mi no sa ta kiko ta e kambionan. Anto ora mi no a wak nan tampoko. Dus mi a vota kontra di nan. Dus esei ta e punto. Pero dikon nan no ta yega serka ku Nos bo ta parti di frakshon. Nan no a yega. E moshonnan, m'a koment'é tambe ku señor Calmes, ku e moshonnan, kasi nunka e moshonnan no ta yega serka mi. Ok, ke mehor di tin algu den. Kasi nunka moshonnan no ta, nan ta deal mas tantu ku e e miembronan, nan te na final ami ta hañ'el pa trat'é. Tin algun kosnan basta pisá ku ku segun ami aki fonan tin ku atendé kuné, entre otro boso nan situashon pa ku kas di Kòrsou. Kon abo ta pará pa ku esakinan? Pasobra mi no tin masha masha informashon tokante di kas di Kòrsou. Mi ta kere lo mi tin ku sinta un dianan aki ku señor Kals, anto p'e kòmbersá ku mi ta kiko tur ta gande den kas di Kòrsou. Anto mi ta kere a base di esei mi por duna un opinion. Ok, anto tambe tin un kos mas, e situashon ku reunion ku Ansadi etcetera, bo sa papia esaki den den frakshon? No. Nos mesa, ami ta eerlijk ku bo, si nos a papia lo mi a bisa bo si, mi no por bisa nada, pero si nos no a papia, of ku ami derbei, ami no sa nada tokante di esei. Ok, ok, interesante pa tende esaki. Bo ta sinti ku MFK ta kumpliendo ku nan palabrashonnan pa ku pueblo ultimo seis luna aki den gobernashon, ke mende ku realmente bosan kurason ta batiendo pa pueblo di Kòrsou? Bo sa, Javier, Ora bo bai elekshon, komo hende bo ta primintí hopi kos. Pero ora bo drenta eidenan, mi ta kere bo ta haña bo ku un situashon ku bo no tabata sa di dje promé, anto e no ta fásil pa bo yega hasi loke bo a primintí den un, dos, tres. Osea, den mi slogan, mi tin un slogan ta bisa, e kaminda ta largu, nos ta yega si. Pues ami ta kere e gobièrnu no esaki so. Si nos no kambia sierto kosnan drástikamente na Kòrsou, mi ta kere no solamente e gobièrnu aki, pero e gobièrnunan ku ta bai bini tambe despues tambe lo no ta yega solushoná e kosnan den un, dos, tres, pasobra ta kosnan ku a sosodé strukturalmente tin ku kambia. Vooral si bo pone den e parti di ámtenar eseinan kaminda mi ta tende hopi minister. No esnan awor aki so, esnan anterior tambe ta bisa mi no por hasi tal kos pa motibu ku den e parti di ámtenar ámtenar ei ta stroba. Mi ta kere tin ku kambia sierto kosnan anto riba bo kuminsá mira kambio. Pero mi ta kere laga nos duna e gobièrnu un tiki mas tempu, mi mes no sa presis kiko nan ta bezig kuné pa tur e lokualnan ku nan a primintí pasobra ami ta parlamento, ami ta hasi mi parti ei banda, pero laga nos duna nan un tiki mas tempu anto pa nos wak kiko tur e kosnan ku nos, nos bisa nos a primintí ki dianan tur ta kristalisá. Bo sa mi ta bèst e pregunta aki, mi sa ku bo no a verwachta, pero bo mester por verwachta di mi parti. E shonnan a bisa bo san poko difísil pa entrevistá Shariati paso nos tin otro otro un band ku otro, pero mi tin ku hasié pa mi por mantené mi distancia periodístico riba bosan por keda confia den mi. Shariati 2017 ba skibi un stuk unda mi ta buscando lia awor cu mi no por ñe poco di nos ta tine den WhatsApp pero realmente mi no por ñe lia awor aki. Bo a skibi un stuk masha masha bunita mes ku ami ta un di esnan ku boka grandi a share riba nepotismo. Bo ta kòrda e stuk ei? Pero bo ta den un partido ku nepotismo ta al orden del dia awor aki. Kon bo ta deal ku e kos ei? Tampoko bo no sa dje? Mi a tuma mi responsabilidat komo presidente di parlamento, mi ta deal ku parlamento. Mi por bisa bo ku den parlamento no tin nepotismo. Mi por bisa bo ku den parlamento diferente vakatura a habri, anto nos a sòru pa hendenan profeshonal ku no tin niks te maken ku famia di un hende, ku no tin niks te maken ku partido MFK bin den e posishonnan ei. Dus mi no por bisa ku ta sosodé den gobièrnu, anto si tin nepotismo e ta fout. E ta fout asta si mi mes a siña. Dus ami ta zòrg pa kaminda mi ta den parlamento no tin nepotismo, no tin nada robes ta sosodé. Pero bo mester la mira e e dokumentashonnan por ehèmpel di Kas di Kòrsou ku a pasa den tur hende su inbox ultimo temponan ku normalmente no ruman etcetera. Ah, bo ta referí na esei. Onder andere, onder andere. Ok, anto ami a bisa ori lo mi ke papia ku e minister, lo mi ke tende di su mes boka kiko ta handa, kiko ta pasando den Kas di Kòrsou. Anto bo sa di mi tambe Javier, si un kos no ta bon mi ta bisa e tambe. Anto si mester un konseho kon pa hasié diferente lo mi duna e konseho tambe kon pa hasié diferente. Ami ta kontra nepotismo, ami ta kontra korupshon, anto mi ta papia i para riba esei te na final. Ok, danki. Sí, hopi Mi, danki. mi ke Ta kumpli ku e hopi palabrashon contento ku di no señora tene bo ta largu. Sí, estoy contento señora ta cerca nos, pero mi ke acerca señora gustosamente otro aña, na kuminsamentu di aña, pa nos por para ketu den e programa di parti bo lider kaminda nos por papia mas amplio i mas trankil i mas otro kosnan mas diep over di parlamento i e trabou di parlamento, di presidente di parlamento. Mi ta spera ku mi por lokalisá señora i nos por traha e afspraak. Nati, bo a tira un puño. Danki, danki pa e invitashon. Anto bo ta haña mi semper via di sèt. Bon, un felis anochi. Danki. Danki mes. Ok. Esei tabata presidente di parlamento ku nos a kombersá kuné tambe. Nos ta kontento ku el a honra nos ku su presensia akinanan. Ey, tin mas parlamentario den kas? Nan por ba numa. Nan no mester tin miedu, ba numa. Sí. No, ma pa, ma pa ku Sheldry yera. Dus esnan na Kòrsou no kere ku ta na Kòrsou so bo no por haña Sheldry, aki na Hulanda tambe bo por haña Sheldry. Pero Sheldry ta un di esnan ku lo tin ku bai sinta den un debate, dus lo ta hopi leuk, hopi great pa wak si einan si e ta presentá. No? Laga nos ta sinsero. Bo mi a mi a mi a app kuné ayera lastimamente. Abel a skucha mi dos voice nan tambe. El a skucha mi voice ai, ma bis'é ku nos ta hibando nan rondó di sinku or. Lastimamente ku e no a kontestá nos, ma purba via via tambe di por yega na dje awe. Pero lastimamente nos no, oh, meneer Brownbill, bo tambe ta ei? Brownbill ta riba tur nos live nan, bo sa, de laatste live. Mi ta kontento ku e parlamentario, ku e ta un di esnan sigur ku ta vòlg nos di dia i nochi. Enton mi ta kontento ku su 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 presentashonnan den parlamento tambe, por sierto. Tin ta puntra partido man, partido man nos a Nos a papia ku señora Giselle, si. Nos ta bisa si ke no tin gana di bini Si, awor aki no. Awor aki, pero nos a papia kuné, nos tabata tin un tremendo koffie Si, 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 si. Giselle, dus no ta asina ku nan no ta habrí, ta solamente e mes ei. Awor, awe no, awe, awe even no, ta tin otro kosnan tambe. Nos ta pendiente, nos ta wak, nos ta hasi nos best, wak si djabièrnè pa logra haña Sint Maarten i por ta un hende di Aruba pasobra nan Aruba parse ta un tiki reservá. Dus nos ta wak. Sí, na mi wak un rato asina aki. Um, djabièrnè próksimo ochonan nos ta bai tin um, Carlton bo no a kambia e flyer pa mi su formato. Kòrda riba e formato dje flyer ku mi tin mester ei pa nos por us'é manera mester. Djabièrnè awor nos ta bai ta na live for di Kas di Kòrsou. Um, mi ta kere ta bon ku gèfmente ya nos ta papia tur di konan ku otro ku tin rondó di Kas di Kòrsou awor di aki ya djabièrnè awor e yunan ta verwagt ku nos tin bai toka e temanan ei. Pasobra djabièrnè nos ta bai Kas di Kòrsou riba kosnan di budgetering. Un budget coach ta bai ta hisa ku nos djabièrnè awor den programa um live for di Kas di Kòrsou. Um einanan nos ta bai tin un programa shetor di anochi di Hulanda kaminda ku nos ta ban papia riba budget, riba planifikashon di fondo. Perspektivanan finansiero i hopi mas. Ke men di nos ta spera ku abo tambe ta sigui e programa di Djabièrnè awor pa asina nos por ya yuda stabilisá i balansá i duna konosementu na nos hendenan aki na Hulanda. Nos diskulpa ku e flyer ta sali asina ki meimei. E ruman hòmber di Gef ta bai kambia e flyer aki pa nos modo ku nos por haña e formato nesesario ku nos tin mester. Ke men di bo tin un sita ku nos djabièrnè dies di desèmber, shete or djanochi, live for di Kas di Kòrsou, kaminda ku ta bai tin un programa sumamente interesante i ei bo ta keda mira e variashon ku nos di entrevista ku ta duna bo. Ke men di wak pa abo ta huntu ku nos. Ayera nos ta tin un programa di farándula i nos por invitá bo ayera den programa di farándula, nos ta lubida bo. Programa di farándula ayera ke men di awe anto djabièrnè wòrdu ku un programa riba budgetering etcetera live for di Kas di Kòrsou. Djaweps próksimo nos ta bai tin Boneiru. E ta kla kaba? No. No, no? Oké. Nos ta bai tin Miles Mercedes direktamente for di Boneiru ku nos ta bai kòmbersá kuné. Anto Pa nos tende di turismo di Boneiru, paso turismo di Boneiru ta espantoso. Ta mira poko potretnan di dipende masha bunita mes di Boneiru, ma kere ta na Klein Kòrsou mi ta mira potretnan ei. Anto pa bini mañan ku Dios ke, lider di partido par, Eugène Rhuggenaath ku su karta ku el a skibi pa Hulanda, nos lo bai kombersá kuné. Shete or di anochi na Hulanda, dos or di Kòrsou. Mañan tin Mi Amor online tambe. Invitado lo ta Giovanni ku Sharmin mañan ku Dios ke. Awe normalmente lo bo akustumbrá ku tin The Shining Light, pero Giovanni tin awe tambe un otro kompromiso, konsekuentemente awe nos ta dispensá nan e ora ei. Ban pa nos próksimo invitado, pendiente ainda, kòrda ku señor Josepa ta den bisendario, si e ta ariba den kamber òf aki banda nan ku ta, join nos. Modo ku por ta nos por kombersá kuné tambe si e ta ki bandanan. Ban pa nos Minister Plenipotensiario. Mi ke spera un afspraak si ku bo ku nos no ta bai mei ora. No, kuantu no? Uno? Diesinku minuut. Ah, diesinku minuut. Da. Diesinku minuut sufisiente, Gafmin? Si. Serio? Ma ke bo tin mas ku papia? Lo? Ban kuminsá ku un kos sumamente positivo promé. Um, Laga mi kue un rato asina aki na man, pasobra awe tin un notisia ku ainda bo no a tende, nos tine pa bo, kaminda ku Air Belgium a yega na un akuerdo ku nos hefmen, un kombersashon ku nan tabata tin, anto e akuerdo aki ta ku dia. Laat me wak. Het aanbod naar Curaçao is op uw verzoek naar markt gemaakt voor de studenten die momenteel in Nederland studeren en eindjaar in Curaçao in familieverband willen doorbrengen. Dit aanbod is van of aan 700 euro, is momenteel reeks verkoopbaar via onze website airbelgium.com. Shomara, bo a kai chikí pasobra bo no ta studiante. Sí, bo ta kai chikí. Pero mi no ta 65, bo no ta papiele. Bien, bien, bien di jeito, brillo y cara bonita. No, no, papia, mas di 65 plus. Tambe, tambe, mi su aanbod. Mi no a regel pa nan. Studiante no suma regel, ma pa 65 plus. No. Okay. P'esei, paso net mi ta papia, ta bisa ku di 65 plus, mi ta pensa. Awo, awo tin un pida mas aki nan, het uiterste voordelig aanbod vanuit Curaçao aan 100, uh, 1182 gulden is verkoopbaar aan ganse bevolking voor vluchten ex-Curaçao tussen 19, 29 december en terugreis 29 december tot 12 januari 2022. Ke men di anto ku 30 kilo ke men di eh eh. Kilo plus um, e kos kumina ta gratis riba. Ok, men si bo ta studiante lo bo yena maleta net net. 30 kilo mucha bingo. Lo bo ta testa bai un pa mi. Mi sa, mi ta pensa. Pero gegeven un logro um, nan bisa positivo. E ta positivo, sí. Laga nos ta sincero, e ta algo positivo pasobra kon ku bai bini e prijsnan, wow, ta barbaramente haltu. Dus si un studiante por paga 700 euro pa bai Kòrsou durante di dianan di high season, ta hopi hopi bon. Masha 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 pabien ku e logro aki, Kevin, i danki pa ta sali na e benestar tòg di e komunidat di Kòrsou aki na Hulanda. Papi tin mas tur dema. Sí, papi tal bai. No, um, e, e entero trayecto so, um, a cuminsa cu Tui, eigenlijk ma yama KLM cu Tui pareu, dus nos a manda un mail pareu pa nan, Tui ta e prome cu a contesta. Mm -hmm. Anto, nos a bai Tui, dje nan nos a logra cu Tui, nos a haña 30% di descuento pa e hobennan. Ora ma bai KLM, tabata ta un otro verhaal, paso um, KLM ta indica cu nan no tin hopi winkels. Nan ta hopi mas digital. Digital, sí. Pa nan, pa nan hasi esei, nan tin ku bai pone un, un, un toevoeging na nan website. Ku no tin tempu un covid nan no tin hopi di trahadónan hopi den IT pa bèsi el ta tuma un tiki trabou. Ma indiká nan tokante di e parti ku studiantenan tabata haña antes tempu mi ta biba na Hulanda tin studentenkorting mi sa ku ta kòrda despues ku e tempu. Klopt. Anto Mi tambe usa hasi juist uso di nos dje, hasi sí. hopi bon uso di dje. Anto mi a puntra el dikon nan a para e studentenkorting anto el a splika mi ku E no sa, pasobra e ta nobo komo direkteur, e ta un ta tres aña, ta kuater aña komo direkteur awor aki nan. E ta bai informá parti di studentenkorting si eventueel ta algu ku nan por bin kuné bèk. Nan kualkier aña e studiante por por paga un tarifa mas abou òf foral den e partinan di òktober ku ta fakansi, desèmber fakansi, febrüari pa karnaval, etsetera. Dus esei Helaas pa KLM el a kai un tiki mas, ya mi ta bisa chikí, mi ta kere ku den otro manera si nos ta traha nau bandanan ku KLM, ku awor ku KLM ta bai yuda nos ku e proyektonan ku nos ta bai hasi pa Kòrsou. Mi a papia ku nan di uitzondering gevallennan tambe kon pa nos por beroep nos mes riba nan. Nos a haña kontesto positivo. Dje nan nos a bai Air Belgium. Dikon? Air Belgium a kuminsá di bai Brussel pa trabou, dus werkbezoekennan i nan. A topa ku e meneer di Air Belgium sin bai pas un mes ku e representante di België. Anto m'a indiké ku hopi hende ta batí mi ogi pasobra e 65 plus nan no haña. Anto ku mi ta focus riba studiante, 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 kiko e por hasi pa mi? Pa e studiantenan promé, pero den kada di e 65 añanan tambe. E dus eigenlijk pensionadonan. E meneer di ku mi, ya, nos ta drentando e markt awor aki. KLM di mes ta e e kompetidor di mas grandi, despues tin Tui. Mi ta bai pens'é pa bo. Shena lei mami siguiente dia mes. Nos tin bai Zoom session, ami sinta ku Nelson Zoom session dos dia despues. Di nanan, de dos dia la bin djaluna seka dje. Di nanan a kore bai djaluna atrobe Brussel. Nos a sinta na mesa huntu ku e direktornan di di Air Belgium. Anto nan di ku mi, Bo sa ki ta pasa? E kurason ku bo a papia ku mi pa bo hóbennan a pone ku e direktor a wòrdu aangesproken pa yuda mi. Anto mi a ser rekonosí e momento ku e direktor e di ku mi ta bai yuda mi ku e parti ei, mesun kos pa e hende grandinan. El a primintí mi ku e ta bai traha un prijs spesial pa e hóbennan sierto season. Dus e parti di december, en la puntra mi ki ta e momentonan di mas importante pa e por haña e e e muchanan e korting, no? Ta mi di ku nan esei nan ta december sowieso pa nan bai saka nan famianan, nos papia di februari temporada di karnaval paso nan ke bai karnaval bai disfruta. El a bisa mi tambe di a bisa el di juli anto ku oktober ta ègt e vakansinan di e studiantenan. Anto awe el a manda mi e karta aki. Ya, eigenlijk ya basta caba el a informa mi ke ta bai hacié, m'a duna un teaser riba dje, m'a bisa warda riba e anuncio Sí, oficial. sí. Anto awe el a manda mi awor rapi, toevallig mi kere dos o tres ora pasá, el a manda mi e aviso oficial, e ta pidi ku si mi por zorg pa e por yega, anto e ta bai traha e aviso na papiamento tambe, um, plus Ok. na, um, p'e bin na mi den dje. Hopi Ok, bon. hopi bon, Hopi, hopi hopi, hopi bon. bon. Kontento di esaki. Awor na mi, na mi, na mi bisa bo mesora si, ku politikamente tin komentario ta wòrdu duná ku si, pero nos ta manera kos tin un hefmen ku ta bezig ta regla biahe etcetera en so tin ta e koi ta bo prioridat e ta parti di di tarea di hefmen pa regla prijs di pasashi etcetera tambe? E trabou di hefmen ta sali pa e diaspora. Anto si e diaspora tin un problematica cual ta pasashi anto mi ta mi trabou pa mi sali pa nan aki riba. Mesun kos tambe mi ta duna bo un primicia awor aki E duurte, duur, huurtoeslag, sorry, e schandaal ku ta tin tokante di e hendenan ku a hesèn, toeslagenaffaire. Sí, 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 sí. Grefmen tambe ta bèt den parte. Pasobra tin hopi hende pèrdè nan kas, mester a bai Kòrsou, pasobra nan a haña debe, pasobra nan ta a wòrdu akusá di e partinan. Dus esei tambe nos ta bezig kuné pa nos wak kon pa nos yuda hendenan di nos aki riba ku a kai den debe, pasobra tin hende ku a mester a bende tur kos bai. Sí. Anto tin hende ku a pèrdè hasta nan yu. Korekto. Ku tipo di afèr asina. Sí. Mi ta bai papia ku nan pa nos wak kon i ki manera nos por yuda nos hendenan. Tin yu Kòrsou trouwens ku no sé kin entrevist'é, ke mester meneer? Meneer Giovanni. Giovanni, Giovanni, ah, mi tin mi telefono. Um, Giovanni, wala mi te bisa bo su nomber. Sí, sí, Giovanni. Marta. Marta, sí, Giovanni Marta ta un di e persona na Kòrsou ku tabata prominente den e trabou pa kompilá datos di nos hendenan pa ku e e e e parti aki. Dus. Eksakto. Dus ta kosnan ku tambe mi ta bai pak an, um, wak, nos akuerdo di gobernashon ta un kos ku mi ta tene. Di pueblo pa pueblo i ku pueblo. Ta nifiká ku mi tin ku hasi kos pa pueblo. Mi no ta focus solamente riba parti ekonómiko. e embasadanan, buska invershonista, etcetera. Nan tambe ta den e pakete, nos ta hasiendo tambe. Mi por bisa bo ku awor ku e mei nos yega 29 embahador den sinku luna, kada un ku kos konkreto. Wak, loke mi ta pone riba Facebook, hopi hende no ta komprendé. Tin sierto relatonan ku mi no por divulgá riba Facebook. Mi ta skibi en kleine, of mi bisa heel oppervlakkig, ma sinti ku tema pa verduidelijken duidelijk. Stena, e inhoudelijke verslag ta bai Kòrsou, e ta bai seka e ministerionan ku mester bai. E ta pasa via di DBB, dus de Dienst Buitenlandse Betrekking, e ta pasa bai e ora ei diferente afdelingan ku e mester ta. Dus, ami no por saka informashon asina sin e yega Kòrsou promé, sin ku nan deal kuné, anto uiteindelijk saka algu mes. Paso, bijvoorbeeld, mi ta duna bo un ehèmpel. Mi a bai pais XXX, XXX a bisa mi ku e kier pa Kòrsou yud'é òf pa nos bira un partner den parti di, noem maar op, peska. Mi no por skibi e kos ei riba Facebook, pasobra mi ta kibra un deal ku ta ainda no wòrdu traha. No comprende bo. Dus ta p'esei ora ku mi hopi bia ku mi pone kos, bèrdat mi ta duna heel sumier informashon. Anto mi ta hasiel ku un reden. Anto No p'esei comprende bo. parti di Hefman, di dos a bin e parti ku nos ta hasi dja dia dies ta e parti di budgetering. Pakiko? Nos hóbennan tin un problema ora ku hopi serio. Ami ta no tabata tin e pasobra ma mi ta pega bo, mi a wòrdu guiá dor di mi wela aki riba. E fèt ta ku nos no por deal ku sèn ora ku nos ta kustumá di biba den kas di mama so mal. Tin mayoria nò. Dus bo tin un par di uitzondering ku ta yega ki riba i nan no ta kai den problema, nan no ta kai den finansiële issues. Pero bo tin esunnan ku tambe ta bini ku nan no tin sosten e papia, nan no sa kon pa deal ku sèn. Kòrda bo den un mundu habrí ku ta tur kos ta lenen, eh. Ah, bo ke un telefòn? No, nan tin nada telefòn. iPhone nobo, bai tuma. Lenen di banko, promé loke nan ta bisa bo, bo por bai 2008 euro on the road. Tempu tin 5000. Bo por imaginá bo ku un hóben ganando un IBG òf un SSC ku bo tin 1000 euro pa luna den bo man, bo no por paga 5000 euro nunka bo bira bèk. Pasobra kada bes tur luna bo ta 4000 euro atras. Dus e parti di budgetering ta p'esei nos ta bin e parti di budgetering ta dia dies nos ta bai duna e pueblo di Kòrsou, e pueblo di Hulanda, bibá na Hulanda, yu i Kòrsou nos ta bai duna nan splikashon kon pa bo deal ku bo budget. Bo por spaar maske ta un euro. Ami a siña serka mi wela i di ku mi yu bo por spaar un maske ta un euro. O bo sinti bo komo un turkey òf McDonald's. Warda mas ke ta sinku eldu. No kumpra awe, warda sinku eldu. Anto sòr pa bo tin bo kas pagá, bo skol pagá. Bo por pone bela mes pa koriente. Anto e ta bisa bo por pone bela mes pa koriente, sòr pa bo tin bo kas pagá, sòr pa bo tin bo skol pagá. Esei nan dos ta importante awor. Bo por sigi renan ku bo konan tambe, pasobra bo ta kai muhé, bo tin hopi pa bo riba. Zeker. E nan mas siña deal ku sèn. Ma traha hopi na Hulanda, diferente kos, mi ta pensa Javier, m'a toka den diferente banda, m'a traha den diferente organisashon na Hulanda tambe komo IT'er, m'a hasi hopi kos, pero m'a siña spaar. Dus kual a pone ku m'a logra hopi kos den korto tempu, mi ta tin un apartamento komo studiante, pa tur studiante tin kamer, mayoria studiante tin kamer, ami a banda mi wela promé, Djenan traha mi sèn, rega mi apartamento, mi tin mi apartamento di mi mes, mi a kumpra mi mes outo, pero tur e kos ei trahando duro i spar. Yo hende no por hasi el pasobra nan no hay un coaching. Pero dia dies ora ku mi por duna invitashon pa hendenan ku ta na kas awor ku ta mirando e programa, e prestigioso programa, pa kòrda sintonisá pa bo por siña algu tambe èkstra importante ku no tabata sa dia dies. Ta importante pa menshoná ki dia, no? Pasobra tin hende ta kumpra kaba. Dia dies di dezembro, dus tur e noti, nos lo bai live. Ku esaki, hopi danki, Javier, mi ta duna bo danki porque nèt tambe pa boso programa ku ta yuda kontribuí ku esaki pa e por yega mas serka di e hóbennan i e hendenan di Kòrsou. Hopi bon. Awor, ya komo nèt bisa, mi no mag bela ku ban nos so den kosnan kayente. Kevin, bo ta yuda nos pa budgetering masha bunita mes, pero Tin dokumentonan ta stipulá ku posiblemente bou di bon maneho lo por hasi un presupuesto pa 150 mil euro mas pa aña. Pasobra algun hende ku por tuma i ta bisando ku ta por ruman, amigunan anto ku tantu di bo. Ke bo bisa nos por esei? Bon, laga nos kuminsá stap por stap ku e proseso. E LB no wòrdu firmá den proseso. Ta nifiká ku no tin ansel. Nan a pasá minister si. Raad van Ministers ta un desishon ku ta wòrdu tuma den e raad. Raad por tin ku un bo ta manda, den mi kaso mi ta manda un persona ku pa Mempress. Mempress den e kuadro di nos vishon, anto bo ta beargumentera. Mi ta yama e dokument ei no lei. Pasobra einan bo ta mira e argumentashon di kon bo mester hasi. Den kuadro di nos gobernashon, por ehèmpel, di pueblo pa pueblo i ku pueblo, trahando ku studiantenan mi mester un hende ku por deal e parti di studiante pa evenemento, pa arte, kultura, pa deporte, anto e hende ei ta tal i tal. Pa e parti di lei, pa skirbi, pa mi pasobra mi kere den mi kabes, bo no ta tin tempu bo por skirbi tampoko. Mi tin tal i tal hende ku mi kier pa skirbi tur e ideanan ku mi tin riba papel pa mi. E hende ei ta sòrg pa tin kader di tur kos ku ta pasando, pues positif, negatif, kon pa bo hasiel, kiko mester, etsetera. Tal i tal hende. Den e kuadro di mas visibel den pueblo kual ta mará den mi akuerdo di gobernashon, Ami su vishon ta mas visibel den pueblo, mi kier pa Kas Kòrsou ta. Den kuadro di esei, mi tin ku kis un kandidato. M'a kis mi ruman. Dikon m'a kis mi ruman? Mi ruman a wòrdu di propose no fe dia m'a yega pa trata ku ami. Mi no keda hinkele den gobièrnu. Mi tin mi ta keda ku nada di mi, mi mes muhé un poco mester. Pero e no ta cobra mi. Bo sa ki ta cansa mi di dje? E ta cobra mi. Tambe ta bisa, ey. Cuanto se paga su caso, Fanoli? Cuanto se paga su caso? Ah, sí, bo tin cu puntra e, bo puntra mi, sí. Sí. No, pero, ami ta bisa, a tu shele caso niki. No, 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 mi no sa. Mi ta siya pa bo, mi ruman. Pero bo ta mira e cambio con el a bolto. Mi ta mas visibel. Mi kosnan tur ta, kon nan ta bisa, dokumentá, ta vastgelegd. Tur kaminda ku mi bai, tur detaye ta vastgelegd. Mi ta sòru pa tur kos ta vastgelegd. Anto sin ku dami nada, video, flyer, dokumento, entrevista ku mi ta hasi, potret, magazine, relato di siman. Bo sa kuantu tempu ta tuma bo pa edit tres minüt di video? Bon, ami ta hasié tur siman, si mi sa. Pero bo ta imaginá bo kuantu tempu ta tuma. Sí, ta tuma bo dos, tres ora, sí. Anto bo sa kuantu sèn lo e por tuma bo tambe pa bo hasié. Sí. Den e kaso ei, a skohe e ruman. Ora ku mi a skohe mi ruman, pakiko mi a skohe uiteindelijk? Mi ruman a wòrdu batí, no, Javier? I ami a wòrdu batí, foi promé mi a drenta kas di Kòrsou. Dus e koki no ta kos ku a kuminsá den kas di Kòrsou. El a kuminsá foi promé, foi den mi aanstelling el a kuminsá. Ta tin un bepaalde verwachting ku e gayon kiko ta bin hasi den. A drenta kas di Kòrsou, na momento ku mi ruman pone mi den spotlight, so ta e pone mi den spotlight, bo tin ku komprendé ku por ta e hendenan ta sinti nan mes gepaseerd. Por ta. Mi bisa ku mi ta piando awor aki if, what if. Anto e por trese konmoshon ku hey mi ta bai pèrdè mi trabou òf mi no ta pèrdè mi trabou. Mi ruman no kier ta den dienst vast di kasa persona, mi ruman kier ta den dienst di ami. Mi sa ku bo ta komprendé. Tin un Sí, mi ta komprendé ki sí. Pa kasa Kòrsou, e ta pa gèfment i pa gobièrnu di Kòrsou. Dus ke ta hasi? E ta yudando mi E lo a e ta asesorá mi. Bo sa ki ta dushi, Javier? Mi ta kana krusa un kaya. Si mi ruman ta banda mi, e bisa mi para, mi no ta hasi e koki. Dikon? Sí. Fuera e bisa mi para, mas ta e konfiansa mi tin kuné. Anto nan ta papia ku hende family and friends. Sí. Mi a gusta e nòmber ei, family and friends. No, e ta friends and family. Family. Friends and family. Friends and family. Friends and family. I nepotismo. Nepotismo. Sí. Mi por konfia mi rumannan, wou será ta promé. E ta hasiendo e trabou. Ta di dos. Ke men e no ta sinta banda mi kobrando sen, sin hasi nada, anto awor ki pió pasobra mi ta ni pag'é. Ke men awor ku ta gana sen gobièrnu, pasobra gobièrnu ta tum'é den dis. Ke men ami ta pensa kuné e ta hasiendo mas ku kualke otro hende por a hasi. Pa mi. Anto mi tin wardera en play, mi ta keda stim'é, e ta keda banda mi. Si gobièrnu ke nk'é, si gobièrnu ke sak'é, si gobièrnu no ke tum'é, no ta mòri. Ami ta keda kuné pará banda mi pasobra e ta yuda ami ami. Awor si mi tin maki puntra no, e funshon bijvoorbeeld ku bo ruman lo tin ku bai haña, tin otro hende ku tin e puesto ei kaba den e kas di Kòrsou? Esei ta un pregunta. I di dos pregunta. E ta rekerí tambe sierto atributonan, laga nos bisa di enseñansa, pa bo haña e funshon ei komo un ámtenar? No, wak, esei ta promé fout. Mi rumannan no drenta komo ámtenar. Oké, oe, mi kabi tende si. No, e no ta drenta komo ámtenar, e drenta komo medewerker, pero bo kas Kòrsou nan a komprendé awor aki, nos a komprendé ku kèfmen no ta mas ke medewerker. Ah, oké. Dus einan ya kaba ku su bòl. Promé ku mi bai einan tambe despues mi ta bini e parti ei. Kontestando bo, e funshon mester por ser aantoonbare ervaring ta hopi importante pa un funshon asina. No solamente skol. Aantoonbare ervaring. Mi ruman tin aantoonbare ervaring den media. E tin kende ku aki karta di rekomendashon di CTB di Kòrsou. E tin kuater aña ta trahando ku nan. E tin karta di rekomendashon di Kas di Aruba. E tin karta di rekomendashon di Direct. Pasobra un tempu den pasado el a trapa nan. E tin karta di rekomendashon di diferente instelling, Carib Indertrans, tur e lugánan ku el a hera di traha marketing, bende pa nan, bende nan lugá den den komunikashon pa medio. Awor, Ami awor aki haña un karta ku Aruba ke tum'é. Bo ta kere ami ta laga mi ruman bai Aruba? Laga nos ser sinsero. Bon, pero por tata net e momento, oke, laga e bai Aruba, entonces nos a skapa, e tin, e ta haña un entrada, e ta trento. Pero het gaat niet om het geld. Het gaat om mij. Awor, awor, mi ta komprendé bo inanan, pero bo no ta bezig ta trapando un profesional otro ku ta traha den Kas di Kòrsou ku ta ámtenar? Esei bo ta, esei ta bo pregunta, tòg? Sí. Dos pregunta. Wak, nos tin un komunikatie bijvoorbeeld ku mi baas. Mi no ta papia over di mi personeel. Esei mi a bisa semper, mi no ta papia over di personeel. Punt. Loke si ta bin, Carlton por duna mi video, foto, flyer, magazine, You name it, you got it. Mi ta trapando yu hende, mi ta usando aanvulling di loke no tin. Ok, m'a komprende bo. Bo sa por komprende? M'a komprende ki bo ke men. Pa mi bai padia pafó, mi ta usa e to. Awor, laga nos ser sincero, mi ta pregunta ki ta bin pa bosnan dos, mi ta kere kual di bosnan dos lo kontest'é. Bo ta entrevistá nos awor. Sí, mi tin un pregunta leuk, no? Si Natalie por kis Entre bo ruman òf un hende ku bo no konosé, ku bo ruman por mustra bo ku e por hasi e trabou, e tin bewijsnan ku e por hasi e trabou. Anto e otro hende tambe tin bewijs pa por hasi e trabou. Kual bo tuma? E ta e ta bira otro situashon. Bo sa dikon? Pasobra bo partido a lastra bati otro partidonan riba e kos aki pisá. No por kontestá bo. Si ami tin mag di kontestá. No politikamente, gewoon No, si ami ta kontestá bo. Si ami tin mag di kontestá, si mi a bini na e trabou, anto mi a haña nan ku nan kos, tin hende sintá pa tal i tal puesto kaba, ami ta haña ku e hende ta schiet mi tekort, anto òf tin kos ku e hende no por lever mi, bèrdat lo mi por hasi un esfuerso Na promé lugá di puntra e hende, E mi mester di tal i tal tal kos aserka, bo ta dispuesto na duna mi nan aserka? Na momento ku e hende no ke wèrk mei, e ora mi ta buska un otro un fórmula. E parti di trese mi ruman mes den e organisashon, òf mi mama, òf mi tata, òf mi primu, keseinan, ami ta kouteloso den e pida nei. Dikon? Pasobra semper ami ta bisa mi opinion, semper e kosnan ta kuminsá masha dushi mes ku famianan. Despues famia ku famianan e kosnan mes ta bira un kos ku nan no mester bira, anto ken sali di dupe? E organisashon. Lami lami pone bo einan hopi kla. Mi ta un gai, mi a traha na skol dies aña kasi. Si. Mi ta docente di muziek, ta docente di rekenen, mi ta docente di informatica, dus na un skol hè. Mi ta docente di kunstvak, mi ta innovatiecoördinator. Mi ta traha e trabou di systeembeheerder tambe. M'a deal ku diferente hende, mucha, asta pa tin famia na skol. Si bo no ta funshoná, mi ta manda bo kas. E por ta mi mama, e por ta mi ruman. E por ta hasta mi defuntu mi wela. Si e no por, welita mi stima bo henter mi kurason, pero bo tin manda. Anto esei ta e deal tambe for e dia ku nos a papia ku nos ta ban traha huntu, mi yen yang, mi di kuné basta bo no faya ku mi, pasobra si bo faya ku mi, mi ta saka bo mesora for. Ok, awor. Paginanan. Paso den e benoemennan ku nos a mira òf e lokualnan ku a pasa rat, ta tin tanta tambe aparentemente un señora ku ta lo mester ta bo tanta òf bo ta yam'é tanta. Mi sa loke mi a mira den un app ta kore. Mi ta yama e señora den kas di Kòrsou, Sí. señora N, mi ta yam'é Auntie N. Ujú. Bon, Gwendel tambe ta yama presidente di parlamento Madam Madam President. President. Sí. Dus, wak, ami, wak mi splika bo, no? Sí, pero N ta tei kaba, no? Sí, Pero sí. N ta tei kaba, esaki bo ta Sa, bin anto tin un kuné. relashon familiar, tin un relashon den dje así, no? Imagina bo, N tabata mi tanchi. Kiko bo? Anto m'a drenta den kas di Kòrsou, anto mi ta, oye, Auntie Ann. Lo ta mesun Sí, pero kos, e no? ta tei kaba. Esei no ta abo bin kuné. Anto- Anto e, e punto ta awor aki ku nan ke men ku abo ta hinka bo ruman ah, den e kos ku tanchi, ku No, anto no- amigu, juist, kaminda anto ku- ku ku ami no sa yu, i nan ta papia hopi kos. Hende na sin, wak, Kòrsou semper papia hopi kos, laga nos toki Ta sinsero. bedoel ik. Anto hende ta papia sin sa e aanleidingnan. A bisa, no helaas sena a bisa mi minister president a firma. Sí. Bo sa tin ku komprendé no ku minister president e ta lider den e momento e ta e presidente di e raad van ministers tambe. Dus tur loke ku wòrdu disidí den un raad van ministers tin ku wòrdu firmá e momento. Anto ta esei helaas. Minister president a yama mi. E no por a yami na telefòn, mi por mustra bo app kaminda el a bisa mi, Kals, nos ta wanta ki kos eventjes pasobra mi a komprondé tal i tal kos, nos tin ku onderzoek wak kon e por ta promé. Esei ta for di òktober. E kon aki ta pará for òktober, mi ta wak e kon aki ta pará, e kon Sí, nan wòrdu firmá binti shete òktober. Juist. Awor si mi ta kere intr'é no, ta den un siman, dos siman nan ta tei kaba tòg? Laga nos ser sinsero. Pero ku nan no wòrdu firmá òf nan wòrdu Paso firmá? nan no ta wòrdu wak pa bo hinku hende den aanstelling, bo mester tin un landsbesluit. Pero ta ki firma di peka Bouwin? Ta e raad van E raadsbesluit ministers esei ta. advies. Dus ora E raad firma van aki shon nan, ministers ku nan sinta kisa e huntu, firma aki. Juist, ta voor de duidelijkheid. Juist. Awor no dikon a para e proseso ei? Paso tin ku investigá ku bèrdat mi tin mag di medewerker òf nò. Anto awor resultá ku nò. Anto e Pero nan hopi no a wòrdu benoem komo Juist, nan no, medewerker, nan nan no, wòrdu benoem komo trahadó, komo komo ambtenaar, no, tòg? nan wòrdu benoem eigenlijk komo medewerker. Dat Medewerker ta ambtenaar, anto dat mag niet. Anto esei no tin mag. E por tuma nan via Mi uitzendbureau. por tuma nan via uitzendbureau, pero mi no por Manera tuma nan, Marvelin Wiels juist, a hasi. pero mi no por tuma nan asina aki, den vorm aki. Ja. Dus kiko pasa ora e minister presidente bisa no, wak rato ho. Laga e koki bai muri pa mi bai pensa kon pa mi traha. Pasobra nos laga e pasa, nos ta haña nos ku problema. Dicho hecho, e koe a para un luna sin sali. Pero dikon el a sali hopi? Mi no sa unda el a Mi lei. ta lesa kinan Mi om een ta hasi tijdelijke tantu. arbeidsovereenkomst aan te gaan met de heer puntje Exacto. puntje puntje eh, ingaande 1 juli, ke men ku Aha, TWK esei, wak, esei tambe ta mi por 2021. mi korigí, no? Anto, eh, bon, duur van de ambtsperiode van de huidige gevolmachtigde minister. Tijdelijk, tijdelijk Esei ta siele, ambtenaar. ta am, E esei ta por, siele. sí, e por, bonochi. E tijdelijk, pero ta ambtenaar. Exacto. Por, Ja, Wak, por. ja. anto e problema ta e nan tambe, no? Mhm. E duende bo por tuma hende ku terugwerkende kracht. Nan por paga nan ku terugwerkende kracht? No, e no tin mag. Si bo la shock mi un tiki, pasobra Exacto. e ta bira un tiki contradictorio, Juist. So ba no? bisa den prome ku Pasobra bos. ta bisa Dus ku e tin e nan bai no ta cobra, anto despues toch, ora No, nan verdad. mor bo nun nan ta cobra. E ta bai, no? No, exactamente. Dus tin ku ponele na e fecha korekto. Mesun kos ku tur hende wòrdu aangezet ta kuminsá promé novèmber. Mi sa ku bo a mira e papel. Awor ki nos ta inmiddels tres di desèmber, kuantu nos Sí, ta? Kuater? as shete. Shete Shete di desèmber. desèmber. Dus mi por drenta ku hende shete di desèmber, anto bini un kontrakt di un novèmber. Dat kan nit. Dus ora ku e kontrakt bai SSO, nan tin ku traha e kontrakt aan de hand di e dia ku e persona ta bai drenta. Dus, bo por Awor ta skirbi. nifiká ku nos tin hopi falta di kennis òf eksperensia kinan. Pasobra, por ehèmpel, hasi fout ku bo no por bo no por tin den e kaso di un medewerker. Pero mi ta mira riba un otro aanstelling akinanan kaminda ku ta functie van medewerker. Nos hasi fout di, por ehèmpel, pone un bezoldiging ku binti sinku por siento ku nan riba ku tampoko no tin mas. Ok, no, wara, No, wara, wara, papiando di e ta bini manda un poko pa loko. Papiando di no tin mas, ne? 25%. Um, esei tambe ta di un diskushon ku a bini dilanti. Sí, e toelage ei. Mi ta, Mi a mi ta tin- no ta eens mes. Laat me bai mas leu den bo ku bo. cara. Mi tin hende ku a wòrdu tumá na 2019 Sí. i a wòrdu ratifiká ku un amendum den vast kontrakt pa aña, e aña tin februari 25%. Pero luister. Awor ami no a hasi el'e, tende bon no? Ora bo ta pone 25%, dikon bo ta pone eigenlijk? Bo ta pone pa komplementá su salario i pa e trabou, òf pa komplementá e trabou èkstra ke ta hasi. Dus ki ta pasa? Si bo flight un hende in for Kòrsou, no? Si bo dun'é skalchi esun mes, hende ke ta bai gana. 4000 òf 5000 florin. Pero Cas, no Guarda ta rato, tin guarda yun rato. hende Na aki na Hulanda, Hulanda ku bo ta konfia? Awor e ta No, bisa e bo ta bai kabia pa un solisitá. e ta bai pa konfia, eh. E ta bai pa konfia ora aki. E ta bai pa e tim ku bo ta traha. Pero awor no ta tin niun yun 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 Kòrsou profesional na Hulanda? aki na Hulanda No, ku bo es por mas. fortifiká e tim No, pero kuné? es mas, e vakatura no a sali pa Juist. por Anto si e wendi. un vakatura, aha, awor nos ta bai parti. Ora e bira na un vakatura, e ora tur hende por solisitá riba dje. Pero den Pero kaso ke no awor ta ki vakatura, kon bo a disidí Den ku kaso nan ku mi no yama un pidi amigu? medewerker, no, no pidi medewerker. Sí. Den Pero kaso awor ku bo no no tin por, ma, awor ki no juist. por, Anto dus e ora awor ki tin ta ku bai bira wak, awor ta bira vakatura anto. awor ki tin ku bai wak kon pa bo bai adaptá Mhm. e plaats manera ku mi antes predecesor a hasi, Mhm. pa el a bisa ku mi mester tantu tantu kos pa mi por laga mi vishon drai. Mhm. Dus mi mester por ehempel un hende pa ekonomia, un hende pa kiko en kiko. Den e kaso yo ta sinta na RBN, Raad van Minister bisa pa mi logra esaki mi mester kambia Mhm. mi struktura di kas. Mhm. Anto mi mester ta i kos, ta i kos, ta i kos. Anto einan ta abri un vakatura. Dus e kuater ei tin ku bin eigenlijk si loke ku mi ke hasi pa e vishon di e gobièrnu mi tin ku present'é bèk awor ke trobe na kas na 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 Willemstad ku e ministersnan den e kuadro di gobernashon aki mi vishon ta tal i tal mi mester tal i tal tal i tal tal i tal kos. No tine òf tine kaba mi ke ampli'é òf mi ke hasi kiko kiko kiko. Tene kuenta no ku ta suma bo ku kita hende. Dus Esei mi sa. dus ami no ta bai kita hende. Esei mi sa. Tin ku wak e hendenan ku tin tin ku lei nan òf si mester. E otronan ku ta hasiendo supermente bon trabou tin ku wak kompará nan si e le mas mihó ainda. Anto e loke ku bo mester èkstra ta pa bo komplementá bo bo vishon. Den mi kaso ta di pueblo i pueblo mas pueblo. Dus mi mester hende ku ta bai organisá kosnan, pero no solamente organisá evento, mi mester hende ku por yuda e hóbennan saka nan talento. Mi mester hende ku por pensa grootschalig pa e parti di kultura, deporte, arte. Paso eseinan ta muriendo aki na Hulanda. Op een gegeven moment nos cultura ta bai perdí aki nan. Mi mester di hende ku por hasi e, e trabou di e magazine, por ehempel, ku nos tabata tin ku kosta nos bòshi sèn. Sí. Por baha e Awor, gasto. mi ta, mi ta komprendé tur esakinan. Ora mi skuchá bo asina aki, señor Manuel, mi ta puntra mi mes si ta bo mes ta pará djabièrnè na Rijksministerraad, paso Bo ta, bo ta, abo ta esun sintá den e, e, e promé reunion ku sa ki ta bai pasa òf lag'i pasa. Bo sa ku e kosnan aki no por ta prioridat di un gobièrnu den krísis awor aki. Ke men, um, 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 asuntu di kultura, spòrt, pasobra si nos ke mantené nos kultura, tin fònsonan aki na Hulanda ku nos tin ku buska pa mantené nos kultura. Awor, nos tin ku hasié di un otro forma, pero e ta prioridat pa un gobièrnu ku no tin sèn pa paga, um, awor aki. ku nos ke ta di pueblo pa pueblo pa pueblo. Anto tin ku hasi tur kos posibel pa pone esei pasa. Nogmaals, si e no por, e no por. Si e por, e por. E kosnan a wòrdu wantá. Dus awor ku nan sali dilanti, alá. Pero nan a wòrdu wantá. Dus e koki no tabata un bewust keuze van, oké, e koki bai numa anto laga nan besa. Minister president a wanta e kosnan aki. Kon want'é? El a wanta tur kos. E di, laga nos wak kiko por, kiko no por, anto nos ta kom over back, nos ta kom op terug. Wak awor ku nos ta dos luna verder kasi. So awor ku nos ta gana shete kaba ota ocho di luna aki. Bo komo di ke men, e tabata intenshon nunka pa e pasa asina aki, pasobra el a par'é. Mi vrouw mester kontrol'é, pero. Ta nifiká ku ta tin kosnan robes ku tuma lugá, anto a kore, ta bai koregí nan. Mi no ta kere robes, mi ta kere ku ta kosnan ku por ainda nos tin problema. Ok. Anto el a want'é pa bai chèk e nader òrde. Kon por? Anto kiko por? Pasobra e por bisa mi komo minister president tambe ku bo sa Hefman e koki no por. Nos tin ku buska un otro sistema. Wak, mi ta bai maleu ku bo Javier. Mi por renka mi ruman tambe komo consultant tòg. Sí, ta loke ku ta tuma lugá. Yu hende por a sa òf nan ta sa tòg, pero. Sí, bon, sí, ora bo pagu'é lo maña sa tòg. Pero mi no ta asina, mi ta bai. Pero ruman mester, mester, mester drenta? Mi no, mi no ke, mi no ke enkele mi ruman mester e problema. Si no, Ah, lo bo, mi tampoko no ta kere. Si no, lo main ke foi dia mas subi. Ya, e teisi foi dia pa subi, pero. Pero ta p'esei mi no ke den dienst nunka. Bo ta komprende wak dikon mi no ke den dienst? Paso mi no ta ke e kos aki. Awor, leuk en aardig awor aki bo sa batié, bo sa bati mi, bo sa bati mi famianan, su famianan. Ken ta bos nan? Dus hende su piano di hende mi ta piano. Mi ta kere bo san tambe ta tin bo sa remarkenan kon entrevista ku falta bo san trabou natural, no? Anto ta yega un kaminda ku bo ta bisa, hey, warda, nan ta batié mi piñata sin e ta den. Sin e ta den, te ora. Bon, na mi, na mi bisa si bon klano ku ama bisa bo persona for di ora bo sinta ku ma mira bo ruman banda di bo, ku ma tende ku ta bo mes ta paga bo ruman, ma bisa abo i bo ruman hefmen ku mi ta kontra ku bo ta hasi ele, pasobra mi ta haña ku si bo ruman ta traha e meresé un salario. Esei ta keda mi standpunt semper bai ken ku ta traha meresé un salario. Entonces sigur aki riba Hulanda, pasobra bo duna un kos den banda ei, bo no por dile ku belasting mañana, si bo duna un kos, abo ta den problema. Bo ta bo ta duna ba mi por duna mi ruman hopi 50 euro. Mhm. I si e ta gasta dinero. Mhm. Toch? Mhm. Mi ta komende ekibokemen, mi ta komende ekibokemen. Net mi ta na bon koki rato. Ora bo bai duna un kos, bo hasié. Mi ta komende ekibokemen. Anto wak, e koki nogmaals e ta kansa mi di dje, pasobra ora mi bisa e tene ki mi ta tira un kos, no, no, mi no ke nada, mi ke pa bo ta successful. Sí. Mi ta, mi ta, mi ta eens. Palabranan, um, mi ta haña jammer ku nos ta bati hende sin sa, mane awor ki mi a lesa trope poko dia na um, bachata zanger. Sí, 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 mami dje, sí, mami dje. Pero bo ta purbando na, na drecha relashon ku e parti di prensa ei ku ta, ku ta bati bo pisa, bo a yega di aserká nan pa kòmbersá? Ja. Komende. Het is oké. Wak, um, laga mi pone even duidelijk, want mi no ta buska broma ku skol, Mhm. um, pero ta bon pa mi ponele si pa hende sa. Mi tin sinku diplomas no. Anto muziek ta un di nan. Sí. Den den nan mi ta duna. Sí. Sobra kosnan buska informashon, wak mi CV nan. Kevin, laga mi pidi bo ku um, mi sa ku den weekend ki por ta si lo por, lo mi tin gana di kana ku bo den kasnan di Badhuisweg, pa nos mustra esnan ta kiko e realidat ta na Badhuisweg. Uf. Paso ami konosé, mi konosé hopi bon, pero mi ke pa abo, mi ke pa kana ku kamara pa nos hende nan mira kiko realmente tin ta tuma lugá na Badhuisweg òf kiko a pasa na Badhuisweg. Mi ta bolbe ripití, mi ta keda bis'é. No, pero ami yu hende no por splika mi pasobra for di 2012 a saka e potret ficha aki den. Mas ma mi ta tin pa djadumingu ei kaminda no a pasa Sheldry ku defuntu Narvin Josefa. El a entrega un buki, nos mester a kambia di ángulo pasobra e plafòn tabata kinan di Sheldry pa da. Mi por a saka e potret einan. Dus mi konosé Badhuisweg. Ok, na decha nan despues. Si na decha nan plafond, kushina i otro cosa na decha, si. Loke si ta remarkabel no, um, nos a pensa di di un problema ku ta tin ke kas mi ku mi kaba di resolve. Pero esei mi ta bai, ora mi ta zo ver ku mi a riba papel, Ok. mi ta mi ta um, pone pa bo sa mira tambe kon nos ta trata e bandanan tambe pa pueblo no. Si, si, Pa bo ok. mira nos ta defende parti ei tambe. Um, ja, hopi koe hasi Javier, hopi kos keremi. Keep on going, keep on going. No entrega. Korda ku nos ta keda kritiko riba bo. No mester, wak, pero bo son trabou toch? Si, nos ta keda, anto nos ta keda mesun mon ku otro tambe, anke kon kritiko nos ta. Paso nos amistad no ta di awe, ta di prome ku elekshon, prome ku bo drenta politika mes, meskos ku bo ruman, meskos ku bo tata tambe, ke men di tata mi ku ne a traha huntu, ke men di e parti ei nos ta mantene. Semper bai kritiko, pero riba e bala i no riba e hende. Na mi gradisi bo pa awe, paso ami un bes aki tin ku drenta auto mañana mainta seis ora mi kuminsa traha, anto djabièrnè nos ta topa bèk e ora ei na Kas di Kòrsou. Bon? Ok. Shona, nos a kòmbersá ku Minister Plenipotensiario ku ta señor Carlson Manuel. Mi ta kontento ku nos a ñele awe pasobra ku hopi rumor, hopi kos. Ami a bisa boso den programa akinan, mi no ta papia venezolano, mi no tin dokumentashon. Awor, Mi ta tin documentacionnan tur cu tin caba, pero mi a dicidi laga e bala un otro caminda pa bo no tende cu ta nos a fomenta e cosnan aki. Netty, nos yega na final asina. Sí, nos a bai dos ora y mei toch, hè? Un ora so nos programanan ta. Nos a bai dos ora y mei y nos a haciele pa abo cu ta sigui nos, pa asina tambe bo por, ya, toch mira cu e parlamentarionan ta aki na Hulanda, pero tambe cu nan ta disponibel y nan ta Bo sa habrí pa papia i komuniká i splika kiko ta e motibu di nan biahe i splika tambe alaves kiko nan ta hasiendo aki na nan. Masha masha leuk mes di por a meet ku nan, papia ku nan, entrevistá nan, kompartí ku boso i asina boso tambe por ta na al tanto di lokual nan ku ta pasando. Mañan e expo, Inter Expo ta kuminsá i djaweps tambe tin Inter Expo. Djabièrnè tin e parti di budgetregeling ku tambe ta bai pasa na Kas di Kòrsou. Dus keda pendiente, nos ta bini ku mas Mañan informashon. Eugène. Pa programa mes nos tin mañan Eugène Rhuggenaath den entrevista ku i djaweps nos tin Miles Mercera tambe di Boneiru den entrevista ku. Dus keda pendiente pasobra tin kosnan hopi bon. Mañan tambe tin Mi Amor kaminda ku Sí, Mi Amor, pareha sí. Rowlands den programa. Sí. Dus Javier, nos ta keda te aki? Sí, promé ku nos bai, laga mi kòrda nos hendenan kòrda nos a kohe un buelo pa nos bin duna boso na programa aki, anto ke mende semper bai boso kontribushon ta keda di apresiá. Esaki ta nos kuenta di banko. Awor di ku nos tin ku bolbe lanta buelo bèk pa mi yega kas. Banda di djedosor mi ta kalkulá, anto pa nos sigui ke men di bosan koperá ku nos. E hende na telefòn tambe bisa koperá ku nos. E kuenta di banko ta konosí p'e, ke men di duna nos nos sosten pasobra bo sa ku nos ta hasi e programanan aki pa bo. Segun mi, segun mi, permití mi bisa ei, segun mi e tipo di programa asina aki bo no ta haña otro kaminda. E ta algu masha special, pero nos ta hacié cu hopi amor y hopi cariño pa abo, ya asina bo ta mas cerca di gobernacion. Y mas cu claro den principio nos a tin un tiki issue cu e zonido, mi ta kere kela drecha mas despues, boso a sinti cu esaki e hecho kela drecha. Laga nos bisa tambe cu ta nos micnan nobo cu nos a haña obsequia di un fiel siguidor di programa, dus ta prome bia cu nos a usa nos un gradicimento enorme Pa e hende aki ku a patrosiná nos e micnan aki Sí. i tiki tiki nos tambe ta siñando pa duna bo e mihó kalidat kada bes di nobo. Sí. Ok, nos kere ta kinan, djabiaña nos ta bek riba kaya, mañan ku otro mañan nos ta na kas, otro siman tambe. E otro siman ta Rijksministerraad, kasi ku Mene Manuel ta bisa nos ku no por bisa nos nada, pasobra tin ku pek promé. Dia 17. Ok, ey, shonan tur, te otro biaha, neta yo. Danki, bye bye. Ok.